Дызэрыцӏыкӏурэ дызэпылъкъэ, уэр си Адииф, дызэрыцӏыкӏурэ фӏыуэ слъагъурт, уой си Адииф. Сэ уэр щхьэкӏэ сыгупсысэрт, уой си Адииф, сыгупсысэу сыпщӏэбэгырт, уой си Адииф. Илъэс пӏалъи уэ къызотыр, уой си Адииф, зы илъэскӏи сыножьащ, уой си Адииф. Мазэ пӏалъэ къыхоуэкӏыр, уой си Адииф, мэрем жэщмэ ирихьэлӏэу, уой си Адииф. Си шы къарэр зэщӏэскъузащ, уой си Адииф, уи щхьэгъубжэм нызохулӏэр, уой си Адииф. Уэ щхьэгъубжэр къызэӏуодзыр, уой си Адииф, шым зыкъедзри дежьэжащ, уой си Адииф. Гъуэгу дымыщӏэм тедунатӏэщ, уой си Адииф, щӏакӏуэ фӏыцӏэри сэ уэсшэч, уой си Адииф. Зызэтшэкӏри дежьэжакъэ, уэр си Адииф, гъуэгу дымыщӏэм дыщыпхыжым, уой си Адииф. Мазэ дакъэр къыхолъэтыр, уой си Адииф, шыр щӏолъэтри усфӏохуэхыр, уой си Адииф. Усфӏохуэхри усфӏеукӏыр, уой си Адииф, мыр щӏэщ бзаджэу къытщыщӏащ, уой си Адииф. Фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ, си лъэпкъыу дыщэхэ, сэ Молэ Левент. Тыркум Анкъэрэ къалэм къыбгъэдэкӏыу псоми мы нэтыным дэнэ феплъми псоми сэлам гуапэ фыкъызох. Ныщхьэбэ ди хьэщӏэр Хэкум Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм Хьэгъундыкъуей къуажэм щыщу Унэгъэс Зэмрэт хъунущ. Зэмрэтымрэ ныщхьэбэ дыуэршэрыну ди уэршэрым и пкъыр теухуауэ жытӏэну хъумэ, нобэ Хьэжрэт адыгэм елъытауэ дыуэршэрынущ. Хьэжрэт адыгэхэр хэт щхьэкӏэ, хэтхэм щхьэкӏэ жаӏэрэ? Хьэжрэтым кӏуахэр, хьэжрэт адыгэхэр сыт щхьэкӏэ хьэжрэт хъуахэр? Дэнэ дэсхэр, я къуажэхэр сыт хуэдэ? Я къуажэхэм и бжыгъэр сыт хуэдэ? Хьэжрэт адыгэхэм и тхыдэм щекӏуэкӏа, пасэрейм щекӏуэкӏа, я щхьэм къэхъуахэр ныщхьэбэ дыуэршэрынущ Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, псалъэр сымыгъэкӏыхьу Хьэгъундыкъуей дывгъакӏуэ жызоӏэ. Еблагъэ Хьэгъундыкъуей жызоӏэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ псоми, фӏэхъус гуапэр фызох хэкумкӏи, хым адрыщӏымкӏи, адыгэу дунейм тету хъуам псоми фӏэхъус гуапэр фызох, сэлам гуапэр фызох. Пщыхьэщхьэфӏ псоми Тхьэм къыдит. Мыдэкӏэ Хьэжрэтымкӏэ никӏыу нобэрей нэтыным теухуауэ ди гъуэгу махуэ Тхьэм ищӏ, ди зэпыщӏэ Тхьэм ищӏ. Дэ адыгэм и тхыдэ блэкӏам бэлыхь зауэ гуащӏэ зыхэтахэм ипкъ и цӏэкӏэ нобэкӏэ Къэбэрдей хьэжрэтхэр жоуэ фӏэщыгъэцӏэ къыттехуауэ ар зыдохьэ. Мыдэкӏэ хьэжрэт къуажэхэу мы республикэм, нобэ Къэрэшей-Шэрджэс республикэ жыхуэтӏэм, къуажэ пщыкӏублым нэс дисщ адыгэ къуажэхэу. Хьэжрэт фӏэщыгъэцӏэр зетхьэми, абы и мыхьэнэ дыдэр нобэкӏэ тӏэкӏу нэгъуэщӏуи жыпӏэ хъунущ. Сэ сызэреплъымкӏэ, мы ӏуэхум нэгъуэщӏ бгъэдыхьэкӏэкӏи убгъэдыхьи хъунущ. Дэ адыгэ, къэбэрдей адыгэ мыдаӏуахэр апщыгъуэм жэуи къытфӏэпщи хъунущ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, Урысейм къигъэув къалэнхэм, унафэхэм Къэбэрдейр къизэуа нэужькӏэ мыарэзыныгъэ хэзылъхьа адыгэхэр иджырикӏи а унафэм пэщӏэувэрэ езым я щхьэхуитыныгъэм щӏэбэнын, щӏэзэун щхьэкӏэ иджырикӏи зи ӏэщэ зыгъэтӏылъыну хуэмеяхэм къыхаха щӏыпӏэщ нобэкӏэ Хьэжрэткӏэ дызэджэж хъуныр. Минрэ щийрэ тӏощӏрэ тӏу, тӏощӏрэ тху гъэхэм ирихьэлӏэу Къэбэрдей тӏуащӏэмкӏэ къикӏыу мис мы Псыжьыщхьэкӏэ, Уарп псыхъуэкӏэ, Лабэ псыхъуэкӏэ зи хэку и хуитыныгъэм иджырикӏи щӏэзэун, щӏэбэныну къекӏуэкӏахэм абыхэм дащыщщ. Зэмрэт, уэлэхьи хъарзынэу жыпӏам, зэткӏэ псори жыпӏам уэлэхьи Тхьэразэ пхухъу. Зэмрэт дэ дызэрыцӏыхуащ, ауэ мы нэтыным еплъхэри зэрыцӏыхухэмэ я гуапэу ягу къыжекӏынси, япэкӏэ зэ дызэрыцӏыхун си къуэш, уи цӏэр, уи унагъуэцӏэр, хэта уащыщ, дэнэ ущыпсэу, дэнэ къуажэ хуэдэ, зэ дызэрыцӏыхун си къуэш. Арэзы къыпхухъу, сэ лъэпкъкӏэ Унэгъэсхэ сащыщщ. Унэгъэс Хъезыр срикъуэщ. Къуажэкӏэ Хьэгъундыкъуей къуажэм сыщопсэу, нобэкӏэ Али-Бэрдыкъуэ цӏэр а къуажэм зэрехьэр. Си цӏэр Зэмрэтщ, нетӏэ зэрыжысӏащи, Зэмрэт цӏэр адыгэхэм я дей куэду къыщемыкӏуэкӏыу гу лъызотэ, псом хуэмыдэу Къэбэрдеишхуэмкӏи, иджыри зэ Зэмрэт цӏэр къыщӏытезгъэзэжыр аращ. Куэдым зэ жыӏэгъуэкӏэ Зэмрэтыр ягу ирамыубыду цӏыху зыбжанэ срихьэлӏащи. Ди гуапэ си къуэш. Кхъа, уэри умыгъэемыкӏу, ныги зэ компьютерым соплъэ, зэ упщӏэхэм соплъэр, зэ телефонымкӏэ лъэныкъуэм соплъэри, сэ сызопсалъэ, ауэ Лиуан дэнэ еплъ мыпхуэдэ жиӏэу умыгъэемыкӏу, кхъа. Хьэуэ, хьэуэ, зыри емыкӏу хэлъкъым. Гурыӏуэгъуэщ псори. Аращ, аращ ныги. Зэмрэт, Тхьэразэ пхухъу уи зэманыр ныщхьэбэ дыкъэдыгъунуси, мы нэтыным еплъ ди лъэпкъыхэми зыгуэрхэр мы нэтыным теухуауэ жызӏэмэ си гуапэщ. Ныги ди нэтыным теухуауэ уэлэхьи соплъри 90-м нэхъыбэ упщӏэ стхащ. Мы упщӏэхэр сызгъэхьэзырым дей Адэмей Ахьмэд иужькӏэ Агуей Талат, Къэбэрдей Табыш Мурат, Уэтэй Умар, Къайсэр къалэ Уэтэй Умар, Кӏэтӏыкӏуей Эркан къыздэӏэпыкъуахэс. Аращи, мыбыи и гугъу тщӏынс, мыр кърэмынэ, иужькӏэ къуажэхэм елъытауэ дыуэршэрынс. Абы къуажэм елъытауэ, Хьэгъундыкъуей елъытауэ, иужькӏэ а щӏыналъэм теухуауэ тхыдэм ирехъу, иджырей щысыкӏэм ирехъу, дыуэршэрынщ жытӏэу, уэли упщӏэ къом дызгъэхьэзыра хъуаси, ныги ди лъэпкъэгъухэ, ди программэр дыкъеублас макӏуэ, ауэ тӏэкӏу кӏыхь хъумэ, къакӏуэ тхьэмахуэм, мы махуэм, аргуэру мы сыхьэтым, мы хьэжрэт адыгэхэм елъытауэ ди уэршэрым етӏуанэрей къудамэри щедгъэкӏуэкӏынщ жыдоӏэ. Жысӏам хуэдэ упщӏэхэри къэкӏуэнущ ятхынухэси, ди упщӏэхэми ипэм уэлэхьи апхуэдэ жесӏам Зэмрэт, тӏэкӏу сюрприз упщӏэ ирехъу жызэу. Абы щхьэкӏэ и жэуапхэр кӏыхь хъуну, кӏэщӏ хъуну, абы теухуауэ тэмаму хъыбар сиӏым. Жаӏэ, Лиуан, уи программхэр кӏыхь мэхъу, сыхьэтитӏ, сыхьэтищкӏэ деплъыфӏым жаӏэри, кхъа мыпхуэдэ тщӏымэ, фэркӏэ игъуэ хъунщ жызоӏэ Тхьэм жиӏэмэ. Аращ, Зэмрэт, занщӏэу упщӏэхэм дыхыхьэнщ жызоӏэ. Ныджы ди лъэпкъэгъухэ Зэмрэтым и макъри си макъри хъарзынэу къакӏуэмэ, кхъа фытхэмэ, си гуапэ хъуну сэ абдей соджэ. Иужькӏэ упщӏэ фиӏэ хъумэ мы нэтыным теухуауэ фи упщӏэхэри Лай мессенджерым фытхэфынущ. Аращи, нокӏуэ упщӏэхэр Зэмрэт сыкъуэш. Зэмрэт ныги хьэжрэт псалъэм и мыхьэнэр сыт? Мы хьэжрэт псалъэр хьэрыпыбзэм хиджрет жаӏэ, тыркубзэкӏэ хиджрет, арапыбзэми апхуэдэ жаӏэ къыщӏэкӏынси. А псалъэм къикӏыу къакӏуэрэ, сыт щхьэкӏэ ди адыгэхэм хьэжрэт адыгэхэр жаӏахэ? Хэт сымэ щхьэкӏэ хьэжрэт адыгэ жаӏэ? Упщӏэр тэмэму зэхэсхакъым, зэпиуд хуэдэу хъуурэ. Хьэжрэт псалъэм и мыхьэнэр сыт, Зэмрэт? Арапыбзэм къикӏауэ хьэжрэтым, хиджретым къикӏыу зыгуэр. Сыт щхьэкӏэ хьэжрэт адыгэ жаӏахэ? Нтӏэ, сэри зэрысщӏэмкӏэ хьэжрэт псалъэр хьэрыпыбзэм къыхэкӏауэ жаӏэ. Абы и мыхьэнэ дыдэри гъэнэхуэпауэ сэри схузэдзэкӏынукъым ар, ауэ нетӏэ зэрыжысӏар аращи, дэ урысхэр зэбдзэкӏыу щытмэ, щӏэпхъуэжа къэбэрдейхэр жоуэ къыдоджэ. Щӏэпхъуэжа къыщӏытфӏащауэ жыхуиӏэр а езы Къэбэрдейм къригъэкӏуэкӏ политикэм дедэӏуну дыхуэмейуэ, дэ езым ди щхьэ хуитмэ нэхъыфӏ къатщтэу а хэкум дыкъызэрикӏарауэ къызолъытэ. Хьэжрэтхэри дэ мусульмэн диныр зэрызетхьэм къыхэкӏкӏэ, абы атӏэ хьэрыпыбзэри тыркубзэри ди бзэм къыхыхьауэ дэ езым къэдгъэсэбэп хъури, къэбэрдей хьэжрэтхэр къытфӏаща хъуащ. Хэт къытфӏищауи сщӏэкъым, сыт хуэдэ мыхьэнэ къытфӏэзыщам иритауи сщӏэкъым. Нобэкӏэ а цӏэр дэ мыдежым щыпсэу адыгэхэм апхуэдэу къэдгъэсэбэпкъым. Ныджы Зэмрэт, тӏэкӏу ипэ хьэжрэтым и гугъу пщӏым дей, Къэбэрдей лъэныкъуэм щӏэпхъуэжахэ хуэдэ жаӏэ жыпӏащ, ауэ мыр урыс политикэм жиӏауэ зыгуэр сэркӏэ, адрей щыпсэу адыгэхэм жаӏауэ зыгуэрым. Ара мыдей тӏэкӏу пхэнжу дыгурэмэ проблем хъуну зыгуэрси, сэ апхуэдэ сызгурыӏуащ, ауэ абдей къэбэрдейхэм, къэбэрдей щыс ди адыгэ лъэпкъыгъухэр мыхъуу, империем и жиӏау зы псалъэ защӏэпхъуэжаха. Ара? Нтӏэ, нтӏэ. Аращ. Нтӏэ, Ар къыздикӏар-тӏэ Урысей империемкӏэщ а псалъэхэр къыздикӏар. Тӏэ, тӏэ, ди Адыгейм апхуэдэ жаӏэу ныги абдей пхэнжу кърамынэ жызэу ара, абы щхьэкӏэ аргуэр жесӏа, си къуэш. Ныги, Зэмрэт, хьэжрэт адыгэхэр Къэбэрдейм никӏыу фыздыщыпсэу щӏыналъэм къэкӏуахэщ. Къэбэрдей дэтхэнэрэ къуажэхэра мыпхуэдэ къэкӏуахэ Къэрэшей-Шэрджэс хьэжрэт лъэныкъуэм? Псалъэм и жыӏэгъуэмкӏэ, иджыпсту мы Инджыдж псыхъуэм дыдэсхэм Жьакуэр, иджырейкӏэ жыпӏэмэ Жьакуэр, Къубатейуэ щытащ, иужькӏэ Алъэсчырейхэ къуажэм унафэр зыӏэщӏалъхьэжри, иужькӏэ Алъэсчырей хъужащ. Совет зэманыр къакӏуэу пщыцӏэ, уэркъыцӏэхэр къуажэхэм зэрихьэжын хуимыту щыхъум щыгъуэ-тӏэ Жьакуэр фӏащыжащ. Ди къуажэу хъуам апхуэдэ тхыдэр япыщӏауэ щытщ. Къыщӏэдзэжынщи, Къубатейр, Хьэгъундыкъуейр, Къэсейхьэблэр, Хьэтӏохъущыкъуейр, Ботщейр, ахэр Къэбэрдеймкӏэ къикӏауэ ӏуэрыӏуатэми тхыдэми къызэрыхэщу аращ сэ зэрысцӏыхур мы Инджыдж цӏыкӏу псыхъуэм дыдэсхэм. Инджыджышхуэ псыхъуэмкӏэ Беслъэныкъуэм и къуажэр, нобэкӏэ Инджыджышхуэ жыхуэтӏэр, абы дэсщ. Псыжь псыхъуэ уӏэбэмэ, Абатэ къуажэ, нобэкӏэ Хъумэрэныжь, Хъумэрэнкӏэ доджэ. Хъумэрэн цӏыкӏур къэухуа, дыухуа нэужькӏэ, Хъумэрэныжьымрэ Хьэгъундыкъуеймрэ къыхэкӏыу Хъумэрэн цӏыкӏур яухуа нэужькӏэ, Хъумэрэныжь цӏэр абы теӏукӏауэ Хъумэрэныжькӏэ доджэ, ауэ нобэкӏэ Хъумэрэнщ. А къуажэхэр Къэбэрдеймкӏэ къикӏауэ сэ сцӏыхур ахэращ. Мыдэкӏэ Къарэмырзэ, Къарэмырзэ и Хьэбэз къуажэкӏэм къэтӏысыжауэ щыта Бэтокъуэ Къарэмырзэ и хьэблэр, ари Къэсей, Къэсеймрэ Къарэмырзэрэ зы къуажэ хъужа а Къарэмырзэри, ари Къэбэрдеймкӏэ къикӏауэ аращ сэри зэрысщӏэр. Нтӏэ, Къэбэрдейм дэтхэнэ лъэныкъуэм щыӏэ къуажэхэр хьэжрэт кӏуахэ, хьэжрэт адыгэу кӏуахэ? Псалъэм папщӏэ, Хьэтыкъущыкъуей, Зеикъуэ а лъэныкъуэр, а лъэныкъуэр къудей, хьэмэ адрей Джылахъстэней лъэныкъуэми, щӏыналъэми, адрей лъэныкъуэхэми къикӏахэхьэ? Нтӏэ, Хьэтӏохъущыкъуейр иджыпсту Къэбэрдейми Хьэтӏохъущыкъуей къуажэр щысщ, Бахъсэн ӏуфэ ӏусу. Зеикъуэр нобэ цӏэр зэрехьэ. Дэри Инджыдж псыхъуэ и сэмэгурабгъумкӏэ нобэ Хьэтӏохъущыкъуей, апхуэдэ къабзэу Зеикъуэ зэрихь, Зеикъуэ цӏэр зэрихьу, апхуэдэ къабзэуи дэ ди деж щыӏэщ. Ботэщей дэ диӏэщ нобэкӏэ Инджыдж цӏыкӏущ, абы Малэ Зеленчукщ цӏэуэ зэрихьэр. Къэбэрдеймкӏэ, Джылахъстэнеймкӏэ, кӏэщӏу жыпӏэмэ, Джылахъстэнеймкӏэ иджыпсту Плановскэ жоуэ, Плановкэ, Плановскэ сыщыщымыуэмэ, къуажэм и цӏэм зэрихьэр, ари Ботщей жаӏэ. Апхуэдэурэ цӏэ зэтехуэхэр диӏэщ. Дэ ди къуажэм Хьэгъундыкъуей и цӏэуэ зэрихьэу щытащ, апхуэдэ къабзэу Къэбэрдеймкӏэ иджыпсту сыщымыуэмэ, Малкэ жыхуиӏэ къуажэм Хьэгъундыкъуей хьэбли дэсщ, сэ зэрысщӏэмкӏэ. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, Зэмрэт, мы хьэжрэт адыгэхэр дэтхэнэ илъэсхэм Къэбэрдейм къикӏыу а лъэныкъуэм кӏуахэ? Дэтхэнэрэ илъэсхэра мы хьэжрэтыр щекӏуэкӏа илъэсыр, дэтхэнэрэ илъэсра, дэтхэнэ илъэсхэм техуэрэ? Иужькӏэ мы хьэжрэт адыгэхэр Къэрэшей-Шэрджэс иджырей картэм, республикэ картэм елъытауэ жызоӏэ, ауэ иджырей Къэрэшей-Шэрджэс Хьэбэз лъэныкъуэм къэтӏысэха, хьэмэ мы хьэжрэт адыгэхэр къэтӏысэха щӏыпӏэхэр дэнэхэра, си къуэш? Нтӏэ, минрэ щийрэ еплӏанэ, етхуанэ, еханэ гъэхэм Урысейр хуабжьу Къэбэрдеишхуэм къеныкъуэкъуауэ тхыдэм къеӏуатэ. Зэпэщӏэуэныгъэхэр мащӏэ-мащӏэурэ къыхэщми, нэхъ и гуащӏэгъуу 1192 гъэм Къэбэрдейм сытми зауэр щыувыӏауэ ебж. Иужькӏэ 1192 гъэхэм аргуэру зэ Къэбэрдейр зэ къызэрыӏэту аргуэру ягъэужьыхыжауэ жеӏэ. Мис а илъэсхэм техуэу Хьэтӏохъущокъуэхэ, Хьэгъундокъуэхэ, Къэсейхэ, мис ахэр абы къыщекӏуэкӏ унафэм и мыарэзыуэ Къущхьэхъу лъапэкӏэ гъуэгу щыхашщ аби, Марэ жыпӏэми, Тебэрды жыпӏэми, Псыжьыщхьэ, Уарп, Лабэ ищхьэ, мис апхуэдэурэ нэхъ мэзылъурэ, нэхъ бгылъэурэ, нэхъ гъэпщкӏуа хъуурэ, къущхьэхъумкӏэ кърекӏуэкӏыурэ псыхъуэхэм къыдэтӏысхьахэщ. Арщхьэкӏэ Урысым и генералхэм, Вельяминов сымэ, сэ сщӏэрэ, Ермолов сымэ я ӏуэху мысткӏэ, я ӏуэхущӏафэкӏэ мызэ-мытӏэу здэщыс щӏыпӏэхэр яхъуэжын хуей къахудэхуэурэ, сытми 1104 гъэхэм иджысту дэндей къуажэхэр тӏысауэ щысми, абдежым теубыдауэ тӏыса хъуауэ ялъытэ, абы иужькӏэ къуажэхэр зэи мыкуэшыжауэ, теубыда хъуауэ, сытми а лъэхъэнэхэм къуажэхэр иджысту здэщыс щӏыпӏэхэм быдэу итӏысхьауэ, иужькӏэ мыкуэшыжауэ апхуэдэу къелъытэ. Къуажэ къэскӏэ езым и къекӏуэкӏыкӏа иӏэжщ. Псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ дэ ди Хьэгъундыкъуейр-тӏэ апхуэдэ къабзэу нетӏэ зэрыжысӏауэ Марэкӏэ, Тебырдыкӏэ, модэ Ахъмэтыбг жыхуэтӏэм абымкӏи щыӏауэ жаӏэ, абы къэкӏуэжри аргуэру Марыхъу къыдэтӏысхьауэ жаӏэ. Иджыпсту къэзакъ станицэр здэщыс Кэрдэник жыхуиӏэм абдеи къагъэтӏысауэ жаӏэ иужькӏэ, арщхьэкӏэ къэзакъхэмрэ адыгэхэмрэ я зэпэщӏэуныгъэм къыхэкӏкӏэ абыи къикуэшыкӏыжхэри, мы дэ иджыпсту бгыщхьэм дей мэкъупӏэу, хъупӏэу къыдогъэсэбэп Шыбэгукъуэ жери, абдежми тесауэ жеӏэ къэкуэшыжу. Абдежым псы сыткӏэ хуэщӏа хъухэтэкъыми, абыи къикӏыжри, атӏанэ мис мы Инжыдж псыхъуэ къыдэтӏысхьэжахэр, Адзиху лъапэ нэхъ и гъунэгъуу. Апхуэдэ къабзэу адрей къуажэхэми я тхыдэхэр апхуэдэурэ къокӏуэкӏ, Къущхьэхъу лъапэ щӏыпӏэ-щӏыпӏэрэкӏэрэ тӏысмэ, щӏыпӏэ-щӏыпӏэрэкӏэ къуажэ цӏыкӏу щаухуэурэ. Сытми, икӏэм-икӏэжым Инжыдж псыхъуэрэ Псыжь псыхъуэрэ езы Урысейм кӏэщӏу жыпӏэмэ тхухаха щӏыпӏэхэм сытми драгъэзагъэри, абдежым дыкъинэжауэ дисщ. Ныджырей картэм, ныджырей Урысейм и республикэм елъытауэ деплъымэ, ныджы хьэжрэт адыгэхэр си гугъэмкӏэ Къэрэшей-Шэрджэс, Краснодарский край, иужькӏэ Адыгей республикэми хуэзэ а яшым я кум къыдэнэ щӏыпӏэ щӏыналъэщ, араӏэ? Нтӏэ, нтӏэ. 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 Жыӏэ, жыӏэ. Жыӏэ, жыӏэ, еблагъэ. Нтӏэ, сэ си щхьэкӏэ сызэрегупсысыр ара-тӏэ, дэ ди щхьэхуитыныгъэм дыщӏэзэурэкӏэ, ди щхьэхуитыныгъэм дыщӏэбэнрэкӏэ, дэ сыт ӏэмалу щыӏэри къэдгъэсэбэпа, ди хуитыныгъэмрэ ди псэуныгъэмрэ гъащӏэм адэкӏэ и пыщэшыныгъэмрэ дыхущӏэкъуурэ дыкъекӏуэкӏа. Иджыпсту мис зэрыплъагъущи, дунейм къэралу тхущӏрэ хым нэблагъэм адыгэхэр щопсэу. Мыдей Кавказым дэ хэкужьым дыкъинэжахэр дымащӏэ дыдэщ зэрыхъумкӏэ. Апхуэдэу-тӏэ Къэбэрдейр езыр къэралыгъуэуи щытащ, плъагъурэ. Къэбэрдейм Урысеймрэ зэгурыӏуэныгъэ зэдаӏэу ахэр нэхъ зэдэпсэууэ, нэхъ зэдэлажьэуи щытащ. Мыдкӏэ кӏахэ адыгэхэр Сэ сщӏэрэ псы ӏуфэм и хьэтыркӏэ тыркухэм, алыджхэм, абыхэм, кърымхэм, абыхэм япыщӏауэрэ щытащ. Сытми, мис ахуэдэ ӏуэху жьы зэпеуэхэм дыкърихуэкӏкӏэрэ езы ди хэкужь дыдэм деи дэ апхуэдэ къабзэу плъагъурэ хьэжрэт нетӏэ зэрыжыпӏауэ дихъухьыжащ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, нобэ адыгэхэр щыпсэу къуажэхэр илъэс щитӏ нэхъыбэ зи ныбжь мащӏэ дыдэщ нобэ хэкужьым къинэжахэр. Урысейм республикищу дигуэшыжащ, Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэр, Къэрэшей-Шэрджэс Республикэр, Адыгей Республикэр жоуэ. И Шэрджэс, Къэбэрдей, Адыгей фӏэщыгъэцӏэхэр нобэ зетхьэу дыхъуащ. Тӏэ. Тӏэ. Цӏыху, ныги елъэм нэхъ ягурыӏуэн щхьэкӏэ ар аргуэру сыноупщӏащ. Нтӏэ, ныги ныги мы нэтыным еплъым хуэзауэ зыгуэр жезын схуейси, ныги ныщхьэбэ тӏэкӏу ипэ жиӏащ Зэмрэт хьэжрэт адыгэхэр щӏыналъэ зыгуша дэтхэнэ щӏыпӏэхэм щыпсэуми жиӏащ, ауэ дэ ныщхьэбэ нэхъ и гугъу тщӏынур Къэрэшей-Шэрджэс лъэныкъуэм щыӏэ ныгирей картэм деплъмэ, картэм елъытауэ жытӏэнумэ, Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэу адыгэхэм елъытауэ нэхъ дыуэршэрынущ. Зыгуэркӏэ пхэнжу ягурыӏуэнси, абы щхьэкӏэ мыр жезыну схуеящ. Нтӏэ, Зэмрэт, Къэрэшей-Шэрджэсым къуажэ адыгэ къуажэ дапщэ щыӏэрэ? Мыхэм псори хьэжрэт адыгэу ябжрэ? Хьэмэ ябжрэ иужькӏэ мы къуажэхэм цӏыху бжыгъэкӏэ сыт хуэдиз псэупӏэрэ? Мы Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм адыгэ къуажэу пщыкӏублым нэс дисщ. Иджысту Тхьэстокъуэм и къуажэу щыта Беслъэней фӏэщыгъэцӏэр зезыхьэр, Вакӏуэжылэ иджыпсту цӏэуэ зэрехьэ Дохъушыкъуей. Ахэр иджысту щӏыпӏэ здисыр Беслъэней лӏакъуэхэм я щӏыпӏэу ябжри, ахэр хьэжрэту ябжкъым. Ахэр езыхэр Беслъэней лӏакъуэр щыпсэуа псыхъуэм щӏыпӏэм къинэжауэ ялъытэ. Адэкӏэ Абатэ хьэблэр Эрсакон жыхуэтӏэр ар Шапсыгъымкӏэ къикӏауэ жаӏэ абы щыпсэухэр. Аращи, ахэри хьэжрэтхэм къытхубжэ хъунущ. Мыткӏэ Беслъэныкъуэм и къуажэ Инджыджышхуэ дэсыр, ари хьэжрэтщ, ари Къэбэрдеишхуэмкӏэ къикӏа къуажэщ. Мыткӏэ нэхъ зэву дыздыдэсыр Инджыдж псыхъуэращи, Инджыдж псыхъуэм нетӏэ зэрыжысӏауэ Къубатейр, Хьэгъундокъуэр, Къэсейр, Хьэтӏохъущокъуэр, Ботэщейр, мыдэкӏэ Псэукӏэ Дахэ зэрихьэу Къылыш къуажэр, адэкӏэ Абазакт жыдоӏэ, Еджэбэкъуей цӏэри зэрехьэ, ахэр щысщ. Къэбэрдейм хьэжрэту къикӏам пэмыщӏу, нетӏи зэ и щхьэкӏэ и гугъу къыхэзгъэщащ Хъумэрэн цӏыкӏу жысӏэри. Ар совет властыр ува нэужькӏэ минрэ щийрэ тӏощӏрэ хы гъэм сытми а къуажэр яухуащ Инджыдж ӏуфэ нэхъ едзыхауэ, Хъумэрэн къикӏа унагъуэхэм а къуажэр яухуащ, Хъумэрэн къикӏахэм пэмыщӏуи Хьэгъундокъуэхи яхэтщ аби, Хьэгъундокъуэ къуажэм икӏхэри Лӏымахухэ, Шорэхэ, Хьэкӏырэхэ, Нэхущхэ, Кӏыщокъуэхэ, Нанейхэ, зыгуэрэ дэзгъэхункӏи хъун, сытми ди къуажэми щыщу а Хъумэрэн цӏыкӏум дэтӏысхьауэ дэсхэщ. Зыгуэр тӏэкӏу зыгуэрэ сыщыуэу дэзгъэхуми къысхуэвгъэгъун, сытми ахэр дэсщ, Хьэкӏырэхэ дэсщ, къытезгъэзэжами сщӏэжкъым, сытми апхуэдэурэ къуажэ цӏыкӏу дыухуауэ абдей исщ. Мыдэкӏэ Инджыджышхуэ псыхъуэм Абатэ хьэблэ псым къызэпрыкӏмэ, Бэрэлъкъы жоуэ зы къуажэ цӏыкӏу щысщ, ари Хьэгъундокъуэ, Хьэгъундыкъуей къуажэм икӏри минрэ щийрэ тӏощӏрэ и гъэ, щийкъым, щибгъурэ тӏощӏрэ и гъэхэра, сыщымыуэжмэ, ар къуажэ цӏыкӏуу зэрыщыту дэ ди къуажэм текӏри, абдежым щаухуауэ щытащ а къуажэ цӏыкӏури. Зэрыхъумкӏэ, ди къуажэм апхуэдэу къуажитӏ къытехъукӏа жыпӏэ хъунущ. Мы щӏыпӏэм адрей лъэпкъхэри дэсрэ, псалъэм папщӏэ, абазэ къуажэхэри гъунэгъу? Абазэ къуажэхэу мы Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм зы пщыкӏущ хуэдиз исхэщ. Абазэхэр нэхъ икъухьауэ исщ ди республикэм. Къуажищ зэбгъурысу здэщыс уримыхьэлӏэнкӏэрэ хъунущ. Дэ псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ мыдежым нэхъ ди гъунэгъуу Лоу къуажэ цӏыкӏур щысщ, Хьэбэз и гупэкӏэ къыщысу. Лоу къуажэ цӏыкӏум ебгъэзыхрэ ублэкӏмэ, Елбыргъэн жыдоӏэ, Бибэрд жаӏэ, Бэрт къуажэ жаӏэ, Елбыргъэныр щысщ. Къылыш къуажэу Псэукӏэ Дахэкӏэ дызэджэм абыми абазэ унагъуэ куэд дэсщ. Еджэбэкъуей Абазакт жыхуэтӏэр абыми апхуэдэ къабзэу абазэ адыгэхэр зэхэсу щопсэу. Мыдкӏэ Инджыджышхуэкӏэ псыхъуэмкӏэ уеӏэбыхмэ, Кхъувы цӏыкӏу, Кхъувышхуэ, Апсыуа жыхуиӏэхэр, ахэри абазэ къуажэу щопсэухэ. Дэ мы Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм дисхэм адыгэ абазэхэр, къуажэхэр апхуэдэу нэхъ дызэхэсу щытщ. Къэрэшейхэм я лъэныкъуэмкӏэ адыгэ къуажэу Абатэхьэблэ жыхуэтӏэу нобэ Абатэкъым, Абыкъухьэблэ, сыщоуэ, Абыкъухьэблэ жыхуэтӏэу Хъумэрэн цӏэр зезыхьэр ар къэрэшейхэм яхэсщ. Нтӏэ, Хьэжрэт адыгэхэр а уи гугъу пщӏа илъэсхэм Къэбэрдей лъэныкъуэм къикӏыу мыпхуэдэ щӏыпӏэхэм къэкӏуа зэманым а щӏыналъэм щӏыпӏэхэм абазэхэра дэсыр, хьэмэ къэрэшей, урыс, дэтхэнэ лъэпкъхэр дэсрэт? Мы Хьэжрэт гъуэгум дытемыувэ щӏыкӏэ, мыдэ иджысту дыздис щӏыпӏэхэм тӏэ Псыжь щыщӏэдзауэ аткӏэ Уарп, Лабэ, мис абыхэм нэхъ ипщэӏуэкӏэ къущхьэхъум нэхъ и гъунэгъуу абазэхэр исауэ къеӏуатэ ӏуэрыӏуатэми тхыдэми. Нэхъ щӏыпӏэ захуэхэм нэхъ къедзыхауэ Беслъэней лӏакъуэр исауэ къелъытэ. Хьэжрэт ӏуэхур гъуэгум дытехьэн ипэкӏэ урысыдзэр абы зауэ щрищӏылӏэри, Беслъэней къуажэу сыщымыуэмэ, щэщӏрэ блы гуэрэм хуэдиз Беслъэней къуажэу Урысейм абдежым щызэтрикъутауэ ялъытэ. Дэ а щӏыпӏэхэм дыщыкуэшам щыгъуэ, щӏыпӏэр нэщӏ хъуа жыпӏэ хъуну, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, Урысым и дзэр абдежым зэ щызэуагъэхэу, къуажэхэр зэхакъутагъэхэу, щӏыпӏэхэр нэщӏт дэ а Хьэжрэт гъуэгум дыщытехьам щыгъуэ. Абазэхэри зэтракъутат, беслъэнейхэри зэтракъутат. Мащӏэ дыдэт абыхэм ящыщу къэнэжар апщыгъуэми. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, сэ сызгурыӏуамкӏэ, Хьэжрэт адыгэхэр абы къэкӏуа зэманым абазэхэри а щӏыналъэм щыпсэухэт, ара? Пхэнж Нтӏэ, зымыра? щыпсэухэт. Щыпсэухэт, нтӏэ. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, Зэмрэт, хуэм-хуэмурэ аргуэру тхыдэмкӏэ дыхуэзгъэзэнси, Хьэжрэт адыгэхэм я пащхьэм щыт пщы уэркъ ирехъу, пщы уэркъ ирехъу, пщы ирехъу, нэхъ я пащхьэм ит цӏэрыӏуэу я пащхьэм итхэр хэтыт? Псалъэм папщӏэ, сэ зыхэсхамкӏэ, Хьэтӏохъущокъуэ Мухьэмэд ӏэшэ, Къарэмырзэ Алий иужькӏэ хэтхэм я унафэмкӏэ къэкӏуахэ а лъэныкъуэм. Сэ зэрысщӏэмкӏэ, мы Хьэжрэт гъуэгур къезыхьэжьауэ мы лъэныкъуэмкӏэ къэкуэшын хуейуэ зи жэрдэму зипкъ къикӏар Хьэтӏохъущокъуэхэу жаӏэ. Хьэтӏохъущокъуэхэ тӏэ пщы лъэпкъыу, лъэпкъышхуэу Къэбэрдейм нэхъ лъэщу итхэм ящыщ зыуэ апхуэдэу щытти, Хьэтӏохъущокъуэхэ Урысейм къулыкъуи тӏэкӏуи хуащӏащ. Урысейри тӏэкӏуи къеныкъуэкъужащ. Сэ сщӏэрэ сытми, Урысейм къигъув къалэнхэмрэ Хьэтӏохъущокъуэхэ езыхэр щхьэхуиту псэуну зэрыхуейхэм я зэныкъуэкъуныгъэм къыхэкӏкӏэрэ, мис абыхэм цӏыхухэри къыздрашажьэри, мис мы нобэ дыздис щӏыпӏэмкӏэ абыхэм едэӏуахэр, абыхэм къащта унафэ нэхъ тэмэму къэзылъытахэр иджысту дыздэпсэу щӏыпӏэхэмкӏэ къэкӏуауэ сэ ара зэрысщӏэр, Хьэгъундокъуэхи Хьэтӏохъущокъуэхэ нэхъ епхауэ щыту, Хьэгъундокъуэхэ пщы лъэпкъыу ахуэдэу къигъэлъагъуэкъым, ауэ уэркъ лӏакъуэлӏэшу апхуэдэщ сэ зэрысщӏэр. Тӏэкӏу ипэ уэри жыпӏащ къуажэцӏэхэр, къуажэ дапщэ хъурэ, дэтхэнэ лъэныкъуэм щыпсэухэрэ хуэдэ и гугъу пщӏащ, ауэ а зэманым Къэбэрдейм никӏыу къэкӏуа къуажэхэр иджыри дэс, хьэмэ аргуэру псалъэм папщӏэ нэгъуэщӏ щӏыпӏэм ятӏыса нэужьым аргуэру мыстыр щӏыпӏэр зэрихъуэкӏахэ зи. Псалъэм папщӏэ Шэрджэс лъэныкъуэм тӏыса иужь мо илъэсипщӏ нэужьым, илъэс тӏощӏ нэужьым аргуэру мы Хьэбэз лъэныкъуэм фи къуажэм щыпсэу лъэныкъуэхэм апхуэдэ щӏыналъэхэр зэрихъуэкӏахэ. Амэ а къикӏахэ зэманым ятӏысэхауэ иджыри абдей ятӏысу ара? Сэ зэрысщӏэмкӏэ, и щхьэмкӏэ къызэрыхэзгъэщащи, минрэ щийрэ хыщӏ гъэхэм щыщӏэдзауэ къуажэ тӏысахэм зыми я щӏыпӏэр яхъуэжакъым. Ауэ къуажэм дэсхэу куэд Истамбыл гъуэгум теувахэщ, хэкум икӏахэщ, Тыркумкӏэ ягъэзащ, сэ сщӏэрэ, Хьэрыпымкӏэ ягъэзащ, ауэ езы къуажэхэр тӏыса нэужькӏэ езыхэр куэшыжакъым. Унагъуэ зытӏу гуэрэхэр зы щӏыпӏэхэмкӏэ къыхэтӏысхьэжащ, сэ сщӏэрэ, Адыгей лъэныкъуэмкӏи къикӏыуи, апхуэдэурэ цӏыху гупи къакӏуэрэ къуажэм къыщыхэтӏысхьэжаи къэхъуащ. Дэ мыдей Къэбэрдей жытӏэ щхьэкӏэ дэ абэдзэххэм ящыщи къытхэсщ, беслъэнейхэм ящыщи къытхэсщ, мис апхуэдэурэ дызэхэсрэ дыщысщи, абы и нэужькӏэ къуажэ куэшыжауэ сщӏэкъым сэ. А нобэ здитӏыса щӏыпӏэхэм ибыдыхьауэ нобэкӏэ исхэщ. Нтӏэ, а щӏыналъэм щыпсэу а зэманым нэхъ а зэманым ирехъу иужькӏэ иджырей зэманым деплъмэ зэгъусэу фыздэпсэу абазэхэр нэхъ гъунэгъу сэ слъагъумкӏэ иужькӏэ беслъэнейхэр жыпӏащ. Хьэжрэт адыгэхэм нэмыщӏ адрей лъэпкъхэр ирехъу, мыстхэр ирехъу, абазэхэр ирехъу, беслъэнейхэр ирехъу. Я щытыкӏэр дахуэдэт а зэманым. Къыбдэӏэпыкъуахэ, феблагъэ, мыбдей фыфейщ жиӏэу гъуэгум фытехьащ жаӏэу къыбдэӏэпыкъуахэ. Хьэмэ иужькӏэ иджырей зэманым деплъмэ, я щытыкӏэр дахуэдэ, фыздыкӏэлъыкӏуэрэ, даурэ, даурэ фыщытрэ абазэ къуажэхэмрэ? Абазэ, абазэхэмрэ адыгэхэмрэ сэ си щхьэкӏэ ахэр зэкъуэшущ, сэ зэрыслъытэр, зы къежьапӏэущ, зы лъабжьэущ. Зы жыг лъабжьэу къудамэу зэгуэкӏа лъэпкъыу абазэхэмрэ адыгэхэмрэ сэ зэрыслъытэр аращ. Ди пкъкӏэ, ди гупсысэкӏэкӏэ, ди ӏуэху бгъэдыхьэкӏэкӏэ ди гъунэгъу лъэпкъыу щысу хъуам дэ нэгъуей ди гъунэгъущ, къэрэшей ди гъунэгъущ, сэ сщӏэрэ, урысхэр, къэзакъхэр ди гъунэгъущ, урысхэр къытхэсщ. Лъэпкъ куэд мыбдеж дыщызэрохьэлӏэри, абазэхэмрэ адыгэхэмрэ нэчыхь нэхъыбэ зэдэзыщӏа лъэпкъ ди республикэм щыгъэтыжауэ дуней псом темытынкӏэрэ мэхъу. Дэ ди нэхъыжьхэм зэи дызэхадзакъым, абазэщ, адыгэщ жоуэ лъэныкъуэ зырызу зэи дагъэувакъым. Дэ ди хьэблэм псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ удэӏэбэмэ, нобэ нанэ ихъухьыжахэу и нэхъыбэхэр псори абазэпхъущ. Абазэхэмрэ адыгэм дей исхэмрэ хуабжьу дызэхэпщауэ, ди нэщхъеягъуэкӏи, ди гуфӏэгъуэкӏи, ди ӏуэху еплъыкӏэкӏи дызэхуэдурэ дыкъокӏуэкӏ. Абазэхэм фӏы дыдэу псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ Локъуажэ цӏыкӏу дэсхэм фӏы дыдэу адыгэбзэр ягъэшэрыуэ, ди нэхъыжьхэм псалъэжь жаӏэу ди нэхъыжьхэм жаӏэу щыта. Адыгэ псалъэжь пщыгъупщэжамэ, абазэм еупщӏ жаӏэу щыта. Апхуэдэу дызэкъуэшу дызэхэпщауэ абазэхэмрэ дэрэ мы нобэ дыздис щӏыпӏэм дыщопсэури. Ныги сыдыхьэшхари, Зэмрэт, а жыпӏа псалъэр, уи псалъэр иуха нэужьым сэ мыпхуэдэ зы псалъэ зыхэсхат жысӏэнут, ауэ уэ жыпӏащ. Аращ, аращ, тӏури зыуэ ящытхэс сэри слъагъумкӏэ. Ныги, Зэмрэт, деплъымэ, и унагъуэцӏэхэр къуажэм щыпсэу унагъуэхэм я унагъуэцӏэм елъытауэ тӏэкӏу жыпӏащ къанэ мыхъункӏэ хъунщ, ауэ. Псалъэм папщӏэ, жызоӏэ, деплъымэ, уи къуажэгъум и цӏэмкӏэ жытӏэнщ Хьэгъундыкъуей. Хьэгъундокъуэхэм псалъэм папщӏэ Къэбэрдейми щопсэу, Хьэжрэтми щопсэу, диаспорэ къэралхэми щопсэу, псалъэм папщӏэ Тыркуми Узуняйлэ щыӏэщ. Иужькӏэ си молэ лъэпкъым хуэзауэ соплъри, Къэбэрдейми щыӏэщ, Щхьэлыкъуэ Къундетей лъэныкъуэм адрей къуажэхэми щыӏэщ. Иужькӏэ соплъри, фи лъэныкъуэм Зеикъуэ къуажэми щыӏэщ. Абы иужькӏэ мис сэр хуэдэ молэхэри диаспорэ къэралхэм щыпсэу Иорданым щыӏэщ, адрей Тыркум щыӏэщ. Сытми, мы унагъуэхэм елъытауэ псори зы унагъуэм, зы щӏыпӏэм, зы къуажэм къикӏа хуэдэ дыбж хъуну пӏэрэ? Псалъэм папщӏэ, а зэманым зы лъэныкъуэр Хьэжрэт хъурэ Къэрэшей-Шэрджэсым кӏуащ, иужькӏэ шыгъуэщӏэшым елъытауэ иубыду адрей къэралхэм кӏуащ, ауэ я щыпсэуа, пасэрей зэманым щыпсэуа щӏыналъэхэр, къуажэхэр зыт хуэдэ зыгуэр жытӏэфын? Мыхэр псори и благъэ, унэкъуэш дыдэ хуэдэ зыгуэр жытӏэфын? Мырэ унагъуэцӏэхэм уи упщӏэ къызэрызгурыӏуамкӏэ, унагъуэцӏэхэмкӏэ ӏуэхум убгъэдыхьэу щытмэ, щыуагъэ къыхэкӏынкӏэрэ хъунущ. Нтӏэ, адыгэхэм щыгъэтыжауэ нэгъуэщӏ лъэпкъхэми унагъуэцӏэ апхуэдэу ипэкӏэ пасэкӏэ унагъуэцӏэ псоми яӏэу щытакъым. Дэ псалъэм и жагъуэкӏэ адыгэхэм Хьэтӏохъущокъуэ жыхуэтӏэр псалъэм и жагъуэкӏэ Хьэгъундокъуэ жыхуэтӏэхэр, мис а къуэхэр къыщыпыт, Едыдж и къуэ жытӏэмэ сэ сщӏэрэ, мис ахуэдэурэ ди адэшхуэхэм, ди адэхэм я цӏэхэр ахуэдэу пыувурэ унагъуэм цӏэуэ игъуэтурэ ахуэдэурэ дыкъекӏуэкӏахэщ. Антӏанэ а пщылӏым и щхьэхуитыныгъэр минрэ щийрэ хыщӏрэ зы гъэм сытми щхьэхуит хъужыну Урысейми унафэ къыщыдигъэкӏам щыгъуэ псоми унагъуэцӏэ яӏэну хуитыныгъэ яӏэу апщыгъуэми унафэ къахьауэ щытащ. Антӏанэ мыс тхыгъэхэр мыс ди дей къыщысым щыгъуэ унагъуэцӏэхэр ятхын щыхъум щыгъуэ хэтхэ уарей жаӏэу къеупщӏмэ, псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ Хьэгъундокъуэхэ сарейщ жаӏэти, ар Хьэгъундокъуэу ятха, мы псалъэм щхьэ жысӏэура. Адыгэбзэкӏэ тэмэму жыпӏэмэ, хэтхэ уащыщ жыпӏэн хуей. Сэ сызыщыщыр Хьэгъундокъуэхэщ жоуэ жыпӏэн щхьэ. Хьэгъундокъуэхэ сарейщ жыпӏэмэ, Хьэгъундокъуэхэ ущылажьэу, абыхэм я дей, сэ сщӏэрэ, ущылажьэу щытауэ, мыр Хьэгъундокъуэхэ я цӏыхущ, Хьэгъундокъуэхэ яйщ жоуэ, мис апхуэдэу къикӏыу щытщи, унагъуэцӏэхэм псори а лъэпкъым къыхэкӏакӏэ теубыдауэ жыпӏэныр тӏэкӏу щыуагъэ хъункӏэри мэхъу, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, дэ апхуэдэу еджа щӏэныгъэ зэрыдимыӏам къыхэкӏкӏэ, А псалъэхэм къикӏыр къыдгурымыӏуэрэкӏэрэ ди унагъуэцӏэхэри мис апхуэдэурэ убзыхуа хъуащ. Хэти и унагъуэцӏэм и къежьапӏэр нэхъ тэмэму ещӏэж, хэти апщыгъуэм зэратхакӏэ къэнауэ щытщи, зэблэгъэ дыдэхэщ, зэӏыхьлы дыдэхэщ, зэунэкъуэщ дыдэхэщ, мы унагъуэцӏэр зезыхьэхэр жоуэ тебубыдэмэ, тӏэкӏу ущыуэнкӏэрэ хъунущ. Апхуэдэ къыщекӏуэкӏа ди дежкӏэ. Щӏэтхыкӏхэр къекӏуэкӏым щыгъуэ, къыхэтхыкӏхэр щыщыӏэм щыгъуэ. Нтӏэ, Зэмрэт, мы тхыдэм елъытауэ дэри зыгуэрхэр деджэнщ, зэдгъэщӏэнщ жаӏэмэ цӏыхухэр, мыпхуэдэ щекӏуэкӏа мыстхэм теухуауэ, тхыдэм теухуауэ тхылъхэр щыӏэрэ, къыдэкӏрэ апхуэдэ тхылъхэр? Цӏыхухэр еджэну хъумэ, апхуэдэ зыгуэрхэр ягъэтыфыну? Хьэмэ иужькӏэ мыпхуэдэ тхылъхэм нэмыщӏ тыркубзэ жезынщ, ауэ зыгуэр игъуэтыну хуейуэ яужь ит лэжьакӏуэхэр, araştırmacı жыдоӏэ. Мыпхуэдэ цӏыхухэр архив фи лъэныкъуэм мы тхыдэм а зэманым теухуауэ цӏыхухэр еплъыфыну пӏэрэ? Апхуэдэ хуитыныгъэ кърату центрхэр щыӏэ пӏэрэ? Дэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, нтӏэ щӏэныгъэм дыхуэпэжыжьурэ дыкъекӏуэкӏащ. Совет зэманым зэрану къытхуихьам хуэдиз къабзи сэбэпу къытхуихьащ деджэну, дытхэфу, ди тхылъ къыдэдгъэкӏыжыфу цӏыхум, цӏыхубэм хуитыныгъэ къритащ щӏэныгъэ зригъэгъуэтыну. Арщхьэкӏэ а хуитыныгъэр, щӏэныгъэ зригъэгъуэтыну хуитыныгъэр къритын ипэкӏэ тхыдэ иӏар зы къэмынэкӏэ икъутащ жыпӏэ хъуну. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, пщы, уэркъ, лӏакъуэлӏэш, сэ сщӏэрэ, нэхъ зыхузэфӏэкӏыу, нэхъ цӏыху хыхьэхэкӏ зиӏэу диӏахэр, мис а революцэ жыхуиӏэр къагъэхъея нэужькӏэ, апхуэдэ цӏыхухэр зы къэмынэкӏэ хэкум икуэшыкӏа хъуащ. Мыткӏэ цӏыхубэм дэ щӏэныгъэ зэдгъэгъуэтыжу абыкӏэ къэхъуар и пэжыпӏэр къэтцӏыхужыным нобэ къыздэсым иджырикӏи убзыхуауэ тыншу дытелэжьэфкъым. Урысейм ятхыжа, а зэманым щыӏа мыбы къихьа цӏыхухэм дэнэ къэрали щыщу абы ятхыжахэра дэ нобэкӏэ ди тхыдэм и ӏыхьэ кӏапэ гуэрэ къызэрыдгъуэтыфыр. Дэ езым тщыщу, дэ езы адыгэхэм тщыщу мащӏэщ апхуэдэу ди тхыдэр зытхыжыфыну хуитыныгъи, зэмани, щӏэныгъи зиӏар апщыгъуэм. Абы къыхэкӏкӏэ адрей лъэпкъхэм ятха тхыгъэхэм абыхэм дыхэщыпыхьыжурэ дэ дызиӏысыр нобэм къыдоцӏыхуж. Совет зэманым дызиӏысыр дымыщӏэж жыхуиӏэм хуэдэу ди тхыдэр зы къэмынэкӏэ тфӏагъэкӏуэда. Ди лъэпкъ дыкъызыхэкӏакӏи, ди блэкӏакӏи щӏэхъумаурэ апхуэдэурэ дыкъекӏуэкӏащ. Совет зэманым цӏыхубэр зы къэмынэкӏэ зэхуэдэщ, лъэпкъ зэхэгъэж щыӏэкъым, псори зы лъэпкъщ жоуэ апхуэдэ унафэ щыӏэти, дыкъызыхэкӏа дыщӏэмыупщӏэрэ дыкъызыхэкӏа и ӏуэху зедмыхуэрэ апхуэдэурэ дыкъекӏуэкӏащ. Иужьым къэралыр лъэлъэжу цӏыхухэр нэхъ хуит хъуа нэужькӏэ итӏанэщ апхуэдэу ди къекӏуэкӏам зетту деджэну, дытхэну, къэтхутэну хуит дыщыхъуар а совет зэман къэралыр лъэлъэжа иужькӏэщ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, куэд, куэд тфӏэкӏуэдащ. ӏуэрыӏуатэ къытхуэзыӏуэтэжыну ди нэхъыжьхэри, псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ, Урыс-Кавказ зауэм и хъыбар е абы теухуа уэрэдыжь, ахэр жаӏэнуми щэхуу жаӏэу щытащ. Нэгъуэщӏ цӏыху дызэхихмэ, бэлыхь дыхэхуэнщ жаӏэу, апхуэдэу къузауэ щыта а зэманым. Абы къыхэкӏкӏэ архиви щыӏэщ, узыхэплъэни щыӏэщ, ауэ мо хуиту дэ дызэрыхуейм хуэдэу мыр мыращ жоуэ къэтщтэфыну нэхъ гугъуу щытщ ахэр. Гурыӏуэгъуэщ. Ауэ мащӏэми щапхъэу тхылъхэр къыдэкӏа къыщӏэкӏынщ си гугъэмкӏэ. Тхыдэм телэжьыхьар зыгуэрхэр ятха къыщӏэкӏынщ иджырей зэманым. Къуажэхэм иджыпсту-тӏэ къуажэ къэсыхункӏэ езым я къуажэхэм теухуа тхылъхэр къыдагъэкӏщи, мис ахуэдэ тхылъхэм я дей къуажэм и тхыдэр къызэрекӏуэкӏахэр къагъэсэбэпурэ апхуэдэурэ хатхэ. Щхьэхуу мис мы тхылъыр адыгэхэм я тхыдэм теухуащ жоуэ апхуэдэ тхылъ узэщӏауэ нобэкӏэ гъуэтыгъуейщ. Литературнэу тхахэм нэхъ къыхэпхыжыфу щытщ ди тхыдэр. Научнэу тхахэр нэхъ мащӏэщ. Гурыӏуэгъуэщ. Зэмрэт, ухуеймэ, мо зы дакъикъэ хуэдиз мо уафэм спутникым uydu жесӏэнщ тыркубзэкӏэ. Спутникым фи уэрамым зэдэплъынси, уэри ухуеймэ зы псы ефэ. Ниги фэ фэри фыболъагъу Шэрджэс къалэр егъэлъэгъуащ ипэкӏыжэ. Тӏэкӏу мыстыр егъэлъагъу мыстыр къуажэцӏэхэр апхуэдэ къикӏым къытогъагъу мыстым интернетыр щхьэкӏэ. Иужькӏэ Хьэбэз район, Хьэбэз ilçe olarak geçiyor, öyle diyeyim. Herhalde böyle daha net olacak. Farklı bir programı hemen açmayı denedim. Ули ди спутникым ухуа, къутащ ди спутникыр. Зэмрэт. О, Хьэгъундыкъуей дыкъэса къудейуэ зэпебгъэудыжар. Нтӏэ, сэ зыгери зы упщӏэ сыноупщӏынси, упщӏэ накӏуэм дей уэ жэуап къызэптым дей сэри сэптынщ, тӏэкӏу иджыри яужь ситынущ. Ниги тӏэкӏу ипэж уэри жыпӏащ, ди тхылъхэр мащӏэщ жыпӏащ, апхуэдэ архивхэми итынкӏэ хъунщ, ауэ апхуэдэ цӏыху псори дынэмысыфынури жыпӏащ, ауэ ди тхыдэр дэнэми аращ, Зэмрэт, ӏуэрыӏуатэкӏэ, хъыбарыжькӏэ лъэхъэнхэм жаӏэурэ, жаӏэурэ ныджырей зэманым къэсащ, къэкӏуащ ди тхыдэр. Дэнэми аращ пэжу жытӏэнумэ. Хуэм-хуэмурэ уэри жыпӏам хуэдэ урыс коммунизм иужькӏэ хуэм-хуэмурэ ятхыу хуежьащ, ныджырей зэманым нэхъ ятхыу хуежьащ, ауэ ныджырей зэманым ятхыну мыстхэри ӏуэрыӏуатэкӏэ, иужькӏэ хъыбарыжькӏэ иджырей зэманым къэса хъуащ. Нтӏэ, мыпхуэдэ Хьэжрэт адыгэхэм елъытауэ, иужькӏэ фи къуажэм пасэрей зэманым хъыбархэу жиӏэу хъыбарыжь ӏуэрыӏуатэ хуэдэ зыкъоми щыӏэ хъункӏэ хъунщ, ара? Нтӏэ. Си макъыр къакӏуэрэ? Sesim geliyor mu izleyenler? Ekranım dondu. Зэхызох, зэхызох уи макъыр. Tamam, tamam. Си мыстыр тӏэкӏу щта хуэдэти. Ныги арамэ, мы тхыдэм елъытауэ зы хъыбарыжь сыноупщӏынущ. Абы елъытауэ уэри пщӏэм хуэдиз жыпӏэмэ, а хъыбарыжьыр жыпӏэмэ си гуапэщ. Ахъмэтыбг Лабэ псы ӏуфэм щыпсэу Къарэмырзэ Алийрэ Хьэтӏохъущокъуэ Мухьэмэд Ӏэшэ сымэ Щоджэн Щомахуэм и къуажэм ящӏа къытеуа Лабэдэс гъыбзэхэм елъытауэ, Лабэдэс гъыбзэм и тхыдэм, ӏуэрыӏуатэм елъытауэ хъыбарыжь жыпӏэмэ си гуапэщ, Зэмрэт. Тхьэр арэзы къыпхухъу, мы Алий Къарэмырзэ и къуажэр-тӏэ зэрызэтраукӏам и хъыбарыр, ар нобэкӏэ къуажэ зэтраукӏахэм нэхъ къекӏуэкӏыу, гъыбзэжь хуаусауэ, нэхъ цӏыхубэм нэхъ яхэту щытщ. Абы тетхыхьыжа, тепсэлъыхьыжахэм елъытауэ лъэныкъуэкӏэрэ щхьэж езым и гупсысэ щӏилъхьэурэ жеӏэ. Псалъэм жагъуэкӏэ, Урысей империер а къуажэм щӏытеуэн хуейуэ унафэ къыщӏихьауэ жыхуиӏэр езым гъунапкъэ игъувауэ, ди хэкужьым де Кавказым гъунапкъэ езым игъувам, абдежым гъунапкъэр зэпиудыну дэтӏысхьауэ, Урысейм и ӏуэхур имыгъэкӏуатэу, аткӏэ гъунэгъуу щыс къуажэхэм, къэзакъ станицэхэм ахэр теуэрэ ихъунщӏэрэ, абы цӏыху ӏэрыубыд ищӏрэ, ахэр пщылӏыпӏэм иригъахуэ, ахэр хы ӏуфэм ишэрэ ищэу. Апхуэдэу Алий Къарэмырзэм хъыбар трагъэӏукӏ. Мыдэкӏэ Хьэжрэт зэрыжытӏам хуэдэ къабзэу, ари Къэбэрдейм къекӏуэкӏ унафэмкӏэ мыарэзыуэ, абдежым Ахъмэтыбг и дей къакӏуэу абдежым къуажэ щиухуауэ, абдей нэхъ быдапӏэ къыщыхъуу, абдей нэхъ къэгъуэтыгъуей къыщыхъуу, абдежым итӏысхьауэ апхуэдэуи къеӏуатэ. Къуажэр къуажэ къулейуэ, къуажэ зыхузэфӏэкӏыу, мылъкушхуэ дэлъу, къуажэ хъарзынэу абдежым щысауэ тхыдэм къеӏуатэ. Арщхьэкӏэ Урысейм унафэ ищӏа нэужькӏэ, ди жагъуэ зэрыхъунщи, Урысейм къулыкъу хуэзыщӏэ ди лъэпкъэгъухэри я гъусэу Алий Къарэмырзэ и къуажэр зэтраукӏащ, зэтрагъэсхьащ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, дэ езым жасус къытхэкӏам, дэ езым, дауэ зэрыжысӏэныр, ди зэран езыр-езырурэ зэкӏыжащ, ди жагъуэ зэрыхъунщи. Мы жыпӏэ Ахъмэтыбг щӏыналъэри сурэтхэм сызолъагъу, езгъэлъэгъуащ иджы. Ухуеймэ, Къардэнгъущӏ Зырамыку и макъымкӏэ мы хъыбарым теухуауэ къудамэ къудамэ сщӏауэ зы видео щыӏэси, абы дедэӏуэнщ ухуеймэ зэ. Дегъэдаӏуэ, дегъэдаӏуэ. Къэбэрдейр Урысейм къизэуа нэужь, щӏыпӏэм щагъэува хабзэм екӏун ямыдэу, къэбэрдеипщхэу Ажджэрий и къуэ Кушыкурэ Къарэмырзэ Алийрэ я цӏыхухэр я гъусэу щэхуу хэкум икӏуэсыкӏри, Кавказым и къуэкӏыпӏэ лъэныкъуэмкӏэ ӏэпхъуат. Я цӏыхухэмрэ езыхэмрэ нэхъ хъума хъун щхьэкӏэ. Ажджэрий Кушыку Хуарзэ псыщхьэр тӏысыпӏэ ищӏащ, Къарэмырзэ Алий Лабэпсым зэпрыкӏри Ахъмэтыбгым, адыгэхэм Ахъмэти фо изщ жыхуаӏэм и лъабжьэм щӏэтӏысхьащ. Кушыкупщ хуэдэу Алии зи лӏыгъэрэ зи хахуагъэкӏэ адыгэ псоми щыцӏэрыӏуэ хъуа, щытхъурэ щӏыхьрэ зи джатэкӏэ къэзызэуа зауэлӏт. Абы и гъусэу а къуажэм дэст адыгэхэм шыщхьэмыгъазэ зыфӏаща уэркъ Щоджэн Шумахуэ. Ахэр здэтӏысхьа быдапӏэм я дзэр я гъусэу къыдэкӏыурэ урысыдзэм къезауэрт, урыс пащтыхьым екӏун ядэртэкъым, Тыркуми икӏынуи хуейтэкъым. Арати, урыс пащтыхьым екӏуну хуэмей Къарэмырзэ Алий и къуажэр зэтриукӏэну мурад ищӏащ инэрал плъыжькӏэ адыгэхэр зэджа Алексей Александрович Вельяминовым. А инэралым и гуащӏэгъуншагъэм теухуауэ езыми адыгэхэм хуаусауэ уэрэд иӏэт. Щӏалэхэ, джатэм фримыджэгу, къифхыу фымыгъэдалъэ, фи адэ-анэхэм бэлыхь тевмылъхьэ. Инэрал плъыжьыр гъунэгъуу щыӏэми, жыжьэ щыӏэми, псори ещӏэ, псори елъагъу. Нэбэжэм хуэдэу мэзеплъэ, къашыргъэм хуэдэу мэлъатэ. Къарэмырзэ Алий и къуажэр а инэрал плъыжь лъыифым зэрызэтриукӏауэ щытам теухуауэ а зэман дыдэм ятхыжа урыс тхыгъэм итыр мыращ. Гъатхэм зы вагъуэ закъуи къэмыблу Кавказым къыщыхъу жэщхэм ящыщ зым, нэхъ тэмэму жытӏэмэ, 1132 гъэм апрелым и зым адыгэхэр гущӏэгъуншэу зэтезыукӏа Ермоловым и унафэкӏэ инэрал плъыжькӏэ адыгэхэр зэджэу щыта Вельяминовым и дзэ фӏыцӏэр, лъэсырызекӏуэу батальонищ, топ пщыкӏуий, Кавказ лъэпкъхэу, Кубан лъэпкъхэу, къэзакъхэу зэхэту полкуитӏ Кубан псым зэпрыкӏри, Къарэмырзэ Алий и къуажэм екӏуалӏэри уэздыгъей мэзым щӏэтӏысхьащ. Дзэм къапэщылъ къалэным хэзыщӏыкӏыр инэрал плъыжьым и закъуэт. Ауэ абы и дзэм хэт адыгэ зыбжанэм абы гу лъатащ. Дзэм загъэпсэхуу мэзым здыщӏэсым, а адыгэхэм ящыщ зы яхэкӏуэсыкӏри, Алий и къуажэм кӏуащ, цӏыхухэр гъуэлъыжауэ жэщыбгым нэсу. Къарэмырзэм и щхьэгъубжэм теуӏуэри къыщӏишащ. Сэ урысыдзэм къулыкъу щызощӏэ, жиӏащ къэкӏуам. Ауэ уи къуажэм дэс сабийхэмрэ цӏыхубзхэмрэ сфӏэгуэныхь мэхъу. Уи цӏыхухэр ажалым къегъэл, нобэ е пщэдей дзэр къыфтеуэнущ. Инэрал плъыжьым къывишэлӏауэ дзэр уэздыгъей мэзым щӏэсщ. Уэ ухэт? жиӏэри Алий еупщӏащ а къэкӏуам. Сэ беслъэней уэркъхэм сащыщщ. Си цӏэр Кърымджэрийщ. Дохъушокъуэхэ сащыщщ. Сэ пэжыр бжесӏащ, адэкӏэ уэ узэрегуакӏуэщ, жиӏэри ӏукӏыжащ. Къарэмырзэм асыхьэтым лӏыжьхэр къызэхуишэсри, хъыбар ӏейр яжриӏащ. Арщхьэкӏэ, унэхъунум и тхьэкӏумэм кӏий-гуо макъ иӏуэжкъым, жыхуаӏэрати, лӏыжьхэм ядакъым. Апхуэдэу жаӏэурэ дапщэрэ пцӏыкӏэ щтапӏэ драгъэжьэжа? Мыдэкӏэ Дохъушокъуэм дзэм и деж щэхуу къигъэзэжа нэужь, Къарэмырзэ и къуэр мычэмыфу, жриӏар и фӏэщ мыхъуауэ гугъэ ищӏри, инэралым жриӏащ, Инэрал, Къарэмырзэ и къуажэм сыплъати, зыри дэсыжу слъэгъуакъым. Къэбэрдейхэр къуршым ихьэжащ, жиӏэри. Ауэ абы инэралым жриӏэм къедаӏуэу щыт Щауэгъурыр, ари адыгэу а дзэм хэтт, инэралым бгъэдыхьэри еӏущэщащ, Уи фӏэщ умыщӏ, инэрал, Дохъушокъуэм жиӏэр, ар пцӏыупсщ, бзэгухьщ, сэ иджыпсту къуажэм сыкӏуэнщи къэсщӏэнщ, жиӏэри шэсри ӏужащ. Етӏуанэрей махуэм и пщыхьэщхьэм Щауэгъурым къигъэзэжащ, къуажэр мыхъеяуэ и пӏэм зэрисыр инэралым жриӏащ, Дохъушокъуэр ягъэтӏысащ. А жэщ дыдэм инэрал плъыжьым и къэзакъ шуудзэр Фёдор Александрович Бекович-Черкасскэм и ӏэмыщӏэ ирилъхьэри иутӏыпщащ, икӏэщӏыпӏэкӏэ Къарэмырзэ Алий и къуажэм нэсу къитӏысыхьыну, лъэсыдзэхэмрэ топхэмрэ нэсыху зыри къыдимыгъэкӏыу иӏыгъыну. Ниги сурэтми фэри фыболъагъу а ӏуэхур щекӏуэкӏа Ахъмэдыбгыр мис мырас ди лъэпкъыухэ. Ниги мы видеом елъытауэ зыгуэри жезӏэн сыхуейщ. Мыбы и лъабжьэми тыркубзэкӏэ термэс тщӏащ адыгэбзэ имыщӏэхэм иреджэ жытӏэу, ауэ. Тхьэразэ пхухъу, зы пщыхьэщхьэ гуэрым сынэлъэӏуэри, Къайсэр къалэ Кӏэдыкӏуей Эрканрэ Уэтай Умар къыздэӏэпыкъуащ мыбы и тэрмэшым иужькӏэ. Мыр зыгуэркӏэ пхэнжу сытхан хъунщ, тӏэкӏу псынщӏэу сытхащ, и тэрмэшри тэмам мыхъункӏэ хъунщи, аматору, литературбзэ мыхъу аматору тэрмэш тщӏауэ араси, зыгуэркӏэ къуаншэу зыгуэр сытхамэ, пхэнжу сытхамэ, абы елъытауэ жысӏэну сыхуейщ. Мыбы мы ӏуэхум щекӏуэкӏа и хъыбарыжьым теухуауэ ещанэрей, еплӏанэрей видеори тӏэкӏу дэкӏым езгъэлъэгъунущ. Аращ, Зэмрэт. Си макъыр къакӏуэрэ, Зэмрэт? Зэмрэт. Зэпеуд. Зэмрэт, си макъыр къакӏуэрэ? Уи макъыр зэпеуд. Узэхэсхкъым. Ага, мис иджы. Ныги къакӏуэрэ? İzleyenler Къокӏуэ, ауэ зэпеудыр. Интернетыр зэм-зэмызэ апхуэдэ ещӏыр. Жыӏэт. Уэлэхьи, мыпыудын щхьэкӏэ ди Wi-Fi модемри bilgisayarым и щӏыум къэсхьащ, абдей тхьэсхьащ, блэкӏа тхьэмахуэ тӏэкӏу проблем хъуати. Уэлэхьи, интернетым и къарур ирикъум хуэдиз. İnternet yayınının, internet bağlantısının el verdiği derecede yayınımız gerçekleşiyor. Canlı yayın olduğu için bu tip aksaklıklar da söz konusu oluyor sevgili izleyiciler. Нтӏэ, Зэмрэт, Хьэтӏохъущокъуэ Мухьэмэд хэт, дэтхэнэрэ илъэсхэм псэуа? Дапхуэдэт мыр пщыт, уэркът, дапхуэдэт цӏыху, дапхуэдэ щытат и лъабжьэм щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм? Хьэтӏохъущокъуэхэр-тӏэ езыхэр пщы лъэпкъщ-тӏэ. Ахэр зызыгуэша пщыхэм ящыщ. Нетӏи зэрыжытӏауэ, хэти тӏуащӏэм къыдэнащ, хэти и мыарэзыныгъэкӏэ мы лъэныкъуэмкӏэ къэкӏуащ плъагъурэ. Сынэупщӏари, Зэмрэт, ныги ди уэрэдыжьхэм ирехъу, хъыбархэм, хъыбарыжьхэм ирехъу, Къарэмырзэ Алий, Хьэтӏохъущокъуэ Мухьэмэд Ӏэшэ, иужькӏэ Ажьджэрий Кушыкупщ, иужькӏэ нэхъ зыхэтхахэр ахэрат Мухьэмэд Ӏэшэ, Хьэтӏохъущокъуэ Ӏэшэ, Ажьджэрий Кушыкупщ, Къарэмырзэ Алий, Щоджэн Елмырзэ. Мыхэм я цӏэр нэхъ зыхэтха хъуащ. ӏуэрыӏуатэхэм, хъыбархэм, уэрэдыжьхэм нэхъ жаӏэу иджырей зэманым къэса ди нэхъыжьхэращ, цӏыхухэращ. Абы щхьэкӏэ сыноупщӏауэ арат. Нтӏэ, Зэмрэт, щыгъуэщӏэш махуэм иужькӏэ минрэ щийрэ хыщӏрэ плӏырэ илъэсым иужькӏэ аргуэру абдей щыпсэу ди лъэпкъэгъухэр нэмыщӏ къэралхэм, диаспорэм, лъэхъэнхэм кӏуахэ. А щыгъуэщӏэш махуэр фи лъэныкъуэм дэс адыгэхэри иубыда? Упщӏэм къибгъэкӏыр къызгурыӏуакъым, Левент. Минрэ щийрэ хыщӏрэ блы гъэм иужькӏэ абыкӏэ щыпсэухэр Истамбыл гъуэгум теува жыпӏэу ара упщӏэм къибгъэкӏыр? Нтӏэ, нтӏэ. Етӏуанэрей мыстхъуа. Къызгурыӏуа. Нет, нобэ ищхьэкӏэ къызэрыхэзгъэщащи-тӏэ, а илъэсым, а илъэсхэр Истамбылакӏуэщ абы зэреджэр-тӏэ. Истамбылакӏуэм за минрэ щийрэ хыщӏ гъэхэм къыщыщӏэдзауэ мыткӏэ къыдэкӏуэтейхэр пщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм, етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм абы зэпылъыпӏэхэм къакӏуэхэр, ахэр Истамбыл гъуэгущ абы зэреджэхэр. И Тыркумкӏэ, нэгъуэщӏ лъэныкъуэхэмкӏэ нэхъ псэупӏэрэ нэхъ щхьэхуитыныгъэрэ нэхъ къыщызыгъуэтыну егупсысахэр мы къэралым гурымыӏуэну унафэ къэзыхьахэр, ахэр хэкум икӏахэщ. Дэ тхыдэм зэрытщӏэмкӏэ, Тыркум нэса иужькӏэ, Тыркум дей аргуэрыжу, Тыркум икӏыжурэ хьэрыпхэм, сэ сщӏэрэ, нэгъуэщӏ къэралхэм абыкӏи икуэшыкӏыжурэ куэшауэ аращ, сэ сщӏэрэ, Израилымкӏэ, абыхэмкӏэ куэшыжауэ апхуэдэурэщ дэри зэрытщӏэхэр. Ауэ мыдей Хьэжрэтым щыщ адыгэхэм ахуэдэу куэду зэгъусэу зы зэману Истамбыл гъуэгум теувар мащӏэщ. Мис мы революцэ жыхуиӏэр къыщыхъеям а лъэхъэнэхэм пщы уэркъхэр диным ирахуу пщы уэркъхэр зэхэзехуэн щащӏахэм, мис а лъэхъэнэхэм нэхъыбэу хэкум икӏахэщ, Тыркумкӏэ нэхъ кӏуахэщ. Я къуэш, я ӏыхьлы, я благъэ абыкӏэ нэхъ щыӏэхэти, абыкӏэ нэхъ зрагъэзахэщ, сэ зэрысщӏэмкӏэ. Гурыӏуэгъуэщ. Тӏэкӏу ипэ лабэдэсхэм я гъыбзэм езанэрей, етӏуанэрей къудамэхэр утыку илъхьащ. Ухуеймэ, интернетри нэхъ тынш хъунщ, иджы уи телефонри и къарур тэмамщ, Тхьэм жиӏэмэ. Электрикым фӏэлъу щытщ, Тхьэм жиӏэмэ. Узэдауэ, узэдауэ щытщ псори. Тэмам. Зэмрэт, мы тӏэкӏу ипэ дэдэӏуа хъыбарым и мыхьэнэр мыпыудын щхьэкӏэ ещанэрей, еплӏанэрей къудамэхэми зэдэплъынщ, къуэш. Дегъэплъ. Федор Александрович Бекович-Черкасскэр адыгэпщ Елмырзэхэ ящыщт, Беслъэн Пцӏапцӏэ и лӏакъуэхэм къатепщӏыкӏат, и цӏапэр Темырболэтт. Ар езыр адыгэ щхьэкӏэ урыс пащтыхьым гухьауэ адыгэхэр къизэурт, гущӏэгъуншагъкӏэ и тепщэ инэралхэм ящхьэпрыкӏыжауэ, лъакъуащхьэкӏэ лъым хэту сабийхэри цӏыхубзхэри зэтриукӏэрт. Бекович-Черкасскэм Къарэмырзэ и къуажэр къитӏысыхьауэ нэху къекӏащ. Иужь иту къакӏуэ дзэхэмрэ топхэмрэ пэмыплъу, лъыгъэжэным зи гур хуэлъэ, инэралхэм я пащхьэм фӏыщӏэ щылъыхъуэ Бекович-Черкасскэр нэхущым, цӏыхухэр жей ӏэфӏым щыхэт дакъикъэм къуажэм теуащ. Унэхэр ягъэсу, джанэ пцӏанэу къыщӏэжхэр яукӏыу дзэр жылэм дэзэрыгуащ. Къуажэм и лъэныкъуищыр дзэм яубыдати, къыдэкӏыпӏэ иӏэтэкъым. Еплӏанэ лъэныкъуэр бгыщыхут, и щӏагъым Лабэ щежэхыуи, фызхэмрэ сабийхэмрэ гужьеяуэ абы елъурэ Лабэ куэд итхьэлащ. Къарэмырзэ Алий и пщӏантӏэм асэтин майор Дадимовыр шууэ дэлъэдащ. А дакъикъэм Алий къэптал пцӏанэу, фоч пцӏанэ иӏыгъыу бжэщхьэӏум къиувэри, тӏури я фочхэмкӏэ зэуащ. Майорым и шэр Алийм и нэщӏащэмкӏэ щытехуэри, и щхьэщӏыбымкӏэ щыпхыкӏыжащ, и унэми щӏэукӏуриежащ. Шыщхьэмыгъазэ зыфӏащауэ щыта Щоджэн Шумахуэ илъэсищ зи ныбжь и къуэ цӏыкӏу Исмэхьилрэ дыщэкӏэ гъэщӏэрэщӏа и фоч нэхъыфӏымрэ къэзакъхэм яӏэримыгъэхьэн щхьэкӏэ зэкӏэрипхэри Алыхьталэм уи анэмэтщ, жери Лабэ и нэпкъ задэм иридзыхащ. Къигъэзэжри, и фыз уэндэгъушхуэр ӏэ лъэныкъуэмкӏэ иӏыгъыу, адреймкӏэ къезауэурэ къуажэм къащыфӏыдэкӏым, зэдеуэхэри тӏури яукӏащ. Ипхъу Гуащэхъурей зи шэгъуэ дахэр къэзакъхэм яубыдри лей ирахащ, итӏанэ яукӏыжащ. Къэзакъхэм къуажэр ягъэсащ, цӏыхухэр зэтраукӏащ, мылъкур зэрапхъуащ, ӏэщышхуэрэ шыуэ миниплӏ гъэжауэ дыщэ дыжьын куэд, дыщэ ахъшэ куэд зэрапхъуащ. Цӏыхуищэрэ щэщӏрэ бгъурэ гъэру, нэхъыбэр сабийрэ цӏыхубзрэ лӏыжь-фызыжьу яубыдри сэлэтхэм пщылӏу хуагуэшащ. Етӏуанэ махуэм къуажэ гъунэгъухэр къызэхуэсри хьэдэ миным щӏигъу щӏалъхьащ. Бекович-Черкасскэм и дзэр щӏыпӏэ шынагъуэм къикӏыжа къудейуэ, Къетыкъуэ Джамбулэтрэ Ажджэрий Кушыкурэ я дзэхэр я гъусэу къэсат, арщхьэкӏэ къуажэм сахуэ фӏэкӏа зыри къыхэнэжатэкъым. Апхуэдэу гущӏэгъуншэу зэтраукӏауэ, зэтрагъэсхьауэ щытащ Лабэ ӏуфэ ӏусу Ахъмэтыбгым и лъапэм щӏэса Къарэмырзэ Алий и къуажэшхуэр. Ауэ абыкӏэ зэфӏэкӏакъым а ӏуэхугъуэ гуауэр. Къарэмырзэ Алий и фызитӏыр, Елмысхъанрэ Хъаний Псыгъуэрэ, Бекович-Черкасскэм зэблихъуу щӏэсэ фызу зыкъомрэ иӏыгъа нэужь, Елмысхъаныр нэгъуеипщ Мансур Едыдж и шыпхъути абы хуригъэшэжащ. Хъаний Псыгъуэр пӏалъэкӏэ щигъэӏэну Астемыр и къуэм деж Джылахъстэней къригъэшащ. Астемыр и къуэр Джылахъстэнейм я полицэм и начальникти, Хъаний Псыгъуэр щӏэсэ фызу иубыдащ. Модыкӏэ куэд дэмыкӏыу Къарэмырзэ Алий и лъыр и ӏыхьлитӏым, Хьэтӏохъущокъуэ Мыхьэмэт ӏэшэрэ Ажджэрий Кушыкурэ ящӏэжащ. Къуажэр зи бзэкӏэ зэтраукӏа Щауэгъурыр и къуажэм щыдыхьэжым, Хьэтӏохъущокъуэ Мыхьэмэт ӏэшэр пэтӏысри иукӏащ. Адыгэхэм апхуэдэм деж зэращӏ хабзэу, Щауэгъурым и шыр илъахъэри, хъуакӏуэу, и хьэдэм и щӏакӏуэр тепӏауэ къыбгъэдинэри ежьэжащ. Щауэгъурыжьыр хэт зыукӏар? жаӏэу Мыхьэмэт ӏэшэм щеупщӏым, Сэ сыукӏащ жиӏакъым. Ерыжыбыжьыр гъуэгъуащ, Щауэгъурыжьыр гъуэгащ, жиӏа нэхъ. Къарэмырзэ Алий зыукӏа асэтин майор Дадимовыр мэзыжьым и хуей цӏыкӏум чэтэн пщыӏэм щӏэсу, Кушыку и шухэм къаувыхьри, сэшхуэкӏэ яупщӏэтащ. Хъаний Псыгъуэр Астемыр и къуэм щӏэсэ фызу иубыдауэ щызэхихым, Кушыку Джылахъстэней къакӏуэри, Астемыр и къуэм и шы табыныр ирихузащ. Шыхъуэр дэлъэдэжу, шыхэр Кушыкупщ зэрихур щыжриӏэм, Астемыр и къуэр шу гъусэхэр щӏыгъуу къыдэжащ. Кушыкуи зыхуейр арати, жыжьэ ӏумыкӏыу къэувыӏауэ къыпэплъэрт. Пасэрей уэркъхэр зэрызэзауэу щыта хабзэм тету, зэбиитӏыр зэпикӏуэтри зэпыуващ. Я шыхэм елъэдэкъауэри щызэхуэжэм, я фочхэмкӏэ тӏури зэуащ, ауэ зэрытегъэхуакъым. Кушыкупщ и шыр псынщӏэу къриӏуэнтӏэкӏщ, и джатэр кърипхъуэтри Астемыр и къуэм и щхьэр пигъэлъэтащ. Хьэдэр фхьыж, жери езыр ежьэжащ. Щоджэн Шумахуэ и къуэ цӏыкӏу Исмэхьил и фочым кӏэрипхыу Лабэ бгынэпкъым иридзыхауэ щыта сабийр махуищ дэкӏауэ, псэууэ, ауэ мэхауэ жыг къудамэм фӏэлъу къагъуэтыжри къыфӏахыжащ. Уэрэдыр зыусар а псори зи нэгу щӏэкӏа Хъаний Псыгъуэ гуащэрщ. Уэрэдыр псынщӏэу адыгэ хэку псоми щызэлъащӏысащ. Абы зэреджэр лабэдэсхэм я гъыбзэщ. Уэрэдри, абы и ежьу тэмэмри къыджаӏэжащ Шэрджэсым, Алий-Бердыкъуэ къуажэм щыщхэу Нэхущ Бетӏал, Гуэгуш Ахьмэд, Наней Фуӏэд, Жу Ӏэюб сымэ. Иджы Хъаний Псыгъуэ иуса Лабэдэсхэм я гъыбзэм федаӏуэ. Аращ, Зэмрэт, си спутникри тэмам хъуат, ари езгъэлъагъун жысӏащ мыпхуэдэ. Къуажэм, къуажэм укъызэрысу пеуд езыр. Хьэгъундыгъуей укъызэрысу. Ара, абы и гугъу тщӏынущ тӏэкӏу-тӏэкӏум, абы щхьэкӏэ абдей етӏуанэрей спутникым игъэлъэгъунущ ар. Ниги ди лъэпкъхэми я упщӏэр ятх, апхуэдэ упщӏэхэр къокӏуэ, ауэ Зэмрэт си гугъэмкӏэ ныщхьэбэ диухынущ, кӏыхь хъунукъым ди программэр, къакӏуэ тхьэмахуэм къэнэнукъым ди программэр. Зыгуэркӏэ кӏыхь хъумэ жысӏат, абы щхьэкӏэ ар жытӏат, ауэ ныщхьэбэ диухыну хуэдэ щытщ иджыркӏэ, интернетым зыгуэр мыхъумэ. Мыр тӏэкӏу ипэ и гугъу пщӏащ, ауэ Хьэжрэт Къэрэшей-Шэрджэсым ирехъу, Адыгейм ирехъу, иужькӏэ къуажэ щыӏэмэ, дэс щыӏэмэ, сэ сыцӏыкӏум, а Краснодарский крайм иубыдэу лъэныкъуэм щыӏэ къуажэхэр щыӏэмэ, абдей щыпсэухэм псори къэбэрдей хьэжрэту ябжрэ, псори иубыдэрэ хьэжрэтым. Тӏэкӏу узэпиудурэ упщӏэр тэмэму зэхэсхакъым. Иджыри зэ жыӏэжыт, Адыгеймкӏэ щыпсэу къуажэхэра жыхуэпӏэр? Аха. Къэрэшей-Шэрджэс, Адыгей, Краснодарский край. Ныджырей картэм елъытауэ жызоӏэ. Мыхэм псори гъунэгъущ, ауэ ныджырей картэм елъытауэ жызоӏэри. Мыбы щыӏэ къэбэрдейхэм псори адыгэ къэбэрдейхэм псори хьэжрэт адыгэу дыбжмэ хъун. Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм исхэм исхэр псори хьэжрэту убж хъунукъым. Нетӏэ къыхэзгъэщащи, Беслъэней лӏакъуэм щыщу Беслъэней бзэр яӏурылъу иджыпсту дэ ди республикэм Беслъэней къуажэмрэ Вакӏуэ-Жылэкӏэ доджэ, Дохъушыкъуей жоуэ щытащ. Дохъушыкъуеймрэ Беслъэней лӏакъуэхэм ящыщу ахэр езым я псыхъуэ къыдэнэжауэ кӏэщӏу жыпӏэмэ, апхуэдэу ди республикэм а къуажитӏым хьэжрэт фӏэпщ мыхъуну а къуажитӏыр исщ дэ ди республикэм. Адыгей республикэм апхуэдэу хьэжрэткӏэ уеджэ хъуну Хуэдзыр, Куэшхьэблэр, Блащэпсынэр, Улапыр жоуэ, мис ахэм ахэри Тагъурэ Къэбэрдеишхуэмкӏэ икӏаи, Кӏахэмкӏэ къикӏа унагъуи зэхэтщ. Улапым абазэ нэхъ унагъуэ куэд Улапми яхэсу щысщи, мис ахэр нэхъ хьэжрэт псалъэм а къуажиплӏыр нэхъ техуэу щытщ Адыгей Республикэм. Гурыӏуэгъуэ жысӏа? Нтӏэ, нтӏэ. Табыщ Мурати сынолъэӏуэри зыгуэрхэр итхат. Еплъмэ, Мурат сэлам гуапэ жызоӏэ. Гуапэ узох, Мурат. Узыншэм. Абы итха упщӏэхэм елъытауэ зыгуэр къыздэӏэпыкъуати. Тӏэкӏу хуэму седжэнущ адыгэбзэкӏэси, къуажэр нобэ зыдэщыс щӏыпӏэм деж дауэрэ къэкӏуа? Си макъыр къокӏуэ, ара, Зэмрэт? Нтӏэ, нтӏэ, къокӏуэ, нтӏэ, къокӏуэ. Тэмэм. Аргуэру соджэ. Къуажэр нобэ зыдэщыс щӏыпӏэм деж дауэрэ къэкӏуа? Адрей хьэжрэт къуажэхэм хуэдэу ари Теберды, Домбай, Марэ псыхъуэхэм, бгыщхьэхэм иса. Дауэрэ къихьахэ мы щӏыпӏэр? Къапщтэмэ, Инджыдж псыхъуитӏым нобэ дэс къэбэрдей хьэжрэт къуажэхэм дэтхэнэра Къэбэрдейм къикӏар? Абы и упщӏэхэр тӏэкӏу нэхъ ипэӏуэкӏэ жытӏагъэхэщ. Хьэгъундокъуэр зэрыжытӏауэ Гум Гум псым нэхъ и гъунэгъуу, иджы Малкэкӏэ куэшыжа Къармэхьэблэ сыт жыхуэтӏэхэм, мис абыхэмкӏэ а лъэныкъуэмкӏэ къыщежьэщ аби, ипэкӏэ зэрыжысӏауэ, къущхьэхъумкӏэ къекӏуэкӏахэщ. Марэ жыпӏэми, Теберды жыпӏэми, Ахъмэтыбг, Алий Къарэмырзэ и къуажэр зэтраукӏа Ахъмэтыбгым и гъунэгъуу Къамылыкъуэ жоуэ псы цӏыкӏу иӏэ си гугъэщ сыщымыуэжмэ, а псы цӏыкӏум и ӏуфэми абдежкӏи щысауэ жаӏэр. Абы къикӏыжа иужькӏэ Марыхъу къыдэтӏысхьэжауэ жаӏэ. Иджысту Марыхъу ипщэкӏэ тӏэкӏу удэкӏуейуэ мэзым ухыхьэмэ, унэ лъакъуэ гуэрэхэр къэнауэ щӏэту жаӏэ, Хьэгъундокъуэхэ мис мыдежым щысащ жоуэ Марыхъу дэс лӏыжьхэм Марыхъу дыдэкӏуеймэ къыджаӏэу щыта. Тӏанэ Къардэныдж къэзакъ станицэр здэщысым и дей абдежым итӏысыну хуит къащӏри абдежми тӏысат, арщхьэкӏэ къэзакъхэмрэ езыхэмрэ зэгурымыӏуэу Щӏылъэмыжкӏэ доджэ, Шыбэгукъуэкӏэ доджэ дэ ди бгыщхьэм, абдежми зы илъэс нэблагъэ тесауэ ялъытэ. Хьэгъундокъуэ Умар сымэ пэмыщӏу аргуэру Хьэгъундокъуэ Лӏыхъу жоуэ иджыпсту станицэ Зеленчукыр здэщысым и деж ӏэтыпыж жыхуиӏэм щӏыпӏэм абдежым Инджыдж ӏуфэ Хьэгъундокъуэ Лӏыхъуи абдежым дэсауэ тхыдэм къеӏуатэ, ари абы къикӏыжщ аби. Хьэгъундокъуэ Умархэ я къуажэм къыхэтӏысхьэжри, абы иужькӏэ Лӏыхъум и хъыбар зэхэтхыжакъым. Мис апхуэдэурэ Хьэгъундокъуэр къекӏуэкӏащ, Инджыдж ӏуфэ тхыдэм къызэриӏуатэмкӏэ зэ къыдэтӏысхьэри дэкӏыжащ. Сытми, нетӏэ зэрыжыхуэсӏауэ, Шыбэгукъуэ къехыжхэщ аби, Шыбэгукъуэ къехыжу Ӏэдииху лъапэ къыщӏэтӏысхьэжа нэужькӏэ Хьэгъундокъуэхэ Инджыдж псы ӏуфэр ябгынакъым. Упсэу, Тхьэразэ пхухъу. Жэуап естауэ солъытэ иджыри, къыкӏэлъыкӏуэ жэуапу Къэбэрдейм къикӏауэ сыт хуэдэ хьэжрэт къуажэхэр щысхэ жиӏати, ари нэхъ ищхьэкӏэ жысӏащ, Къубатейхэр къикӏащ, Къэсейхэр къикӏащ, Хьэтӏохъущокъуэхэр къикӏащ, Ботэщейхэр къикӏащ, сэ сцӏыхуу, мис Абыкъухьэблэ, абы ахэр Абыкъухьэблэ, Абыкъухэр Хъумэрэн жыхуэтӏэхэр, ахэр Балъкъ псыхъуэ абыкӏэ къыщежьэхэри сыщымыуэмэ, иджыпсту Майскэ жоуэ къуажэ цӏыкӏу щысщ, Гум псыхъуэхэм къызэпрыкӏа нэужькӏэ Псыжь укъэмыс щӏыкӏэ, абы къикӏыжхэри тӏууэ зэхэкӏри, иджыпсту Хъумэрэн зыфӏэтщыжа Хъумэрэн къалэжьым и лъабжьэм дей абдежым тӏысауэ Хъумэрэн цӏэр зэрихьэу а къуажэри абдежым щысщ. Абыкъухьэблэкӏэ еджэу щытакъым. Абыхэми ауэдэ къабзэу нэгъуэщӏ лъэпкъхэм къикӏаи яхэсхэщ, абазэхи яхэсхэщ, адыгэ куэд абазэ хъужахэщ, абазэ куэд адыгэ хъужахэщ, ахуэдурэ дызэхэпщауэ щытщ. Гурыӏуэгъуэщ. Ниги тӏэкӏу дэкӏым Хьэгъундыкъуей щыщу ди лъэпкъыхэри йоплъари хуэм-хуэмурэ фи къуажэм щыщу упщӏэхэри диӏэнущ, зыгуэрхэм и гур тщӏэнущ, ауэ сэ зыгуэр жезын сыхуейщ Зэмрэт ниги. Ниги Зейнел Абидин Беслъэней, Беслъэней Зейнел зыгуэр тхаси тыркубзэс, ауэ Упсэу Левент, упсэу Лиуан, Тхьэразы пхухъу жей. Ниджырэ къэс апхуэдэ Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэу адыгэхэм елъытауэ, хьэжрэт адыгэхэм елъытауэ нэтын дэплъакъым мыпхуэдэ. И хъыбархэр тӏэкӏу зэхэтха хъуащ, ауэ апхуэдэ нэтын дэплъатеми, мыпхуэдэ зы ӏуэхум теухуауэ программ пщӏам щхьэкӏэ Тхьэразы пхухъу фи тӏуми жи. Жиӏауэ апхуэдэ тхаси, сэ зыгуэр жезыну сыхуейщ Зэмрэт. Ниги кхъа адрей къэралхэм, республикэхэм щыпсэу ди лъэпкъыхэр мыр жысӏэнуар пхэнжу ягурымыӏуэ. Зэткӏэ псор адыгэс. Беслъэнейти, Хьэткъуейти, Абзехти, арати, морати, сэ апхуэдэ ӏуэху сиӏым. Зэткӏэ псори адыгэс. Адыгэщ жызоӏэ. Апхуэдэ ӏуэхухэм нэхъ зыр сгъэлъапӏэу, Къэбэрдей арат, адрей морат жытӏэу, иужькӏэ Адыгей ирехъу, Къэрэшей-Шэрджэс ирехъу, Къэбэрдей лъэныкъуэр ирехъу, апхуэдэ ӏуэхухэм сыхэтӏым. Ауэ зыгуэр ди гъащӏэм теухуауэ зыгуэр жезын сыхуейщ мы псалъэр итха нэужьым. Ниги пэжу жызӏэнум апхуэдэ къуажэхэм сыдыхьэу, сыуэршэру, я псыхэр сефэу, я шхынхэр сышхыу, цӏыхухэм сыуэршэру куэд сыдэтакъым. Ауэ ниджырэ къэс сэ слъэгъуамкӏэ зыгуэр жезыну сыхуейси, ди Тыркум щыпсэу адыгэхэм нэхъ мысту жезымэ, ди Узуняйла лъэныкъуэм, щӏыналъэм щыпсэу ди адыгэхэм нэхъ зыгъэзэшхыр, я псэукӏэр, я псэлъэкӏэр, я щытыкӏэр, къуажэ цӏыхухэм я щытыкӏэм нэхъ зызгъэзэшхыр Къэрэшей-Шэрджэсым мы фи хьэжрэт адыгэхэращ жезыфыну си къуэш. Аращ абы нэхъ си гур есту нэхъ гъунэгъуу слъагъуу арат, слъэгъуащ пэжу жысӏэнумэ Зэмрэт. Жесӏам хуэдэ адрейхэр мыӏэдейуэ сыгъэпуду аракъым, ауэ нэхъ мысту ди Узуняйлэ лъэныкъуэм соплъри, ди гъащӏэм нэхъ гъунэгъу щытыр фи лъэныкъуэм щыпсэу адыгэхэращ сэркӏэ. Налшык нэхъ къалэ хъуащ, адрейхэр нэхъ къалэ хъуащ. Ари апхуэдэ ищӏанкӏэ хъунщ, ари сызгурыӏуауэ. Сытми, фи дей сыкӏуэмэ, иужькӏэ фи лъэныкъуэм сыкӏуэмэ, зыгуэрхэм сыхуэзэмэ, нэхъ тыншу, нэхъ тыркубзэ жезыну, нэхъ рахьэту сыбгъэдахьэр жезыфам, ӏуэхус естыфыр сытми. Мыр жезыну сыхуея си къуэш. Гурыӏуэгъуэщ. Арэзы къыпхуохъу. Зэмрэт, тӏэкӏу Хьэгъундыкъуей елъытауэ тӏэкӏу дыуэршэрынс ниги ухуеймэ. Мыст сщӏынс Зэмрэт, зэ къысхуогъэгъу. Ниги мыстыр мыпыудын щхьэкӏэ упщӏэхэр ятхаси, ахэр сыноупщӏынс, иужькӏэ Хьэгъундыкъуей дынэблэгъэнс ухуеймэ. Экзамен сыбогъэт ныщхьэбэ. Уэлэхьи, афэрымышхуэ естынум экзаменым иужьым. Хьэгъундыкъуейр Алыбердыкъуэ жаӏэу къуажэра жиӏэу зыгуэр Энес итхаси, Энес Экер. Энес, уи унагъуэцӏэр уитхэмэ си гуапэ, си къуэш. Уэри укъыддэӏэпыкъуащ мы нэтыным. Тхьэразы пхухъу. Уи унагъуэцӏэр сщӏэтэми, утхэмэ си гуапэс. ӏуэхус къридэхащ, ӏуэхус ятхащ. Мо соплъри, Абазэхэ Ибрахьим си енэш къуажэ Къундэтей жиӏэу Абазэхэ Ибрахьим Анкара дэсу жэуапыр къыдэптащ, ауэ Къэбэрдейм икӏа адыгэхэм нэмыщӏ адыгэ дэсрэ Къэрэшей-Шэрджэс лъэныкъуэм жиӏати, дэс жыпӏащ уэри, я къуажэхэр жыпӏащ. Абазэхэ Ибрахьим къыдеупщӏащ аргуэру, а лъэныкъуэм щыпсэу адыгэхэр ирехъу, абазэхэр ирехъу, муслъымэн ахэр. Дэ дэ иджыпсту мусульмэн диныр тӏыгъщ. Алыхьышхуэм и шыкуркӏэ нобэкӏэ адыгэкӏэ жыпӏэмэ ди Тхьэр Алыхьращ. Мыдежым чыристан дин зезыхьэу исхэр осетинхэмрэ урысхэмрэщ. Мыдрей абазэхэм, нэгъуейхэм, адыгэхэм, къэрэшейхэм, мыбы исхэм мусульмэн диныр зыдохьэ. Беслъэней Зейнел Абидин итхащ, Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэу абазэхэр иджыри адыгэбзэкӏэ ящӏэрэ, адыгэбзэкӏэ псалъэхэрэ жи. Иужькӏэ иджырей лъэхъэнэм нэхъ щӏалэгъуалэхэр абазэбзэ ирехъу, адыгэбзэ ирехъу, я анэдэлъхубзэр я псалъэхэрэ хьэмэ урысыбзэ я псалъэхэрэ жиӏэу къыдэупщӏащ. Гурыӏуэгъуэщ. Ныщхьэби зэ и гугъу сщӏащ мыбдежым ди гъунэгъуу Хьэбэз къуажэм и гупэкӏэ къыщыс Ло къуажэ цӏыкӏу жыдоӏэ, езы абазэбзэкӏэ Инджыджкӏун жаӏэ. Абы дэс абазэхэм зы къэмынэу жыхуиӏэм хуэдэу адыгэбзэр ягъэшэрыуэ. Щыӏэщ адыгэбзэ къагурыӏуэ, ауэ иримыпсэлъэфуи щыӏэщ абазэхэр, ауэ зэхуэбгъэкӏуэжмэ, и нэхъыбэм абазэхэм адыгэбзэр ящӏэ. Дызэрызэхэт, ди гъунэгъуу дызэрыпсэухэм къыхэкӏкӏэ дэри абазэбзэм щыщу псалъэ зытӏу гуэрхэр къыдгуроӏуэ. Абазэбзэр езыр бзэ нэхъ гугъу дыдэхэм, бзэ нэхъыжьхэм ящыщу щытщи, абазэбзэр апхуэдэу тхуэгъэшэрыуэкъым, ауэ адыгэпхъуу, адыгэхэм къытхэкӏауэ, абазэхэм яшауэ, абазэнысу псэу бзылъхугъэхэм, адыгэхэм абазэбзэр анэдэлъхубзэм хуэдэ къабзэу ягъэшэрыуэ. Мыдэкӏэ анэдэлъхубзэм теухуауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, урысыбзэр куэду къокӏуэкӏ. Псалъэ зэпыщӏэ къытхуэхъуу урысыбзэ куэд ди бзэм къыхэхьауэ хэтщ тхухэмыхыжу. Дэ езыр а урыс псалъэр къызэрыдгъэсэбэпыр къыдгурымыӏуэжу, апхуэдэу урысыбзэм щыщ псалъэ куэд ди тӏурылъщ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, ди еджапӏэхэм адыгэбзэ еджэну хуэмейуэ еджакӏуэ къыщыхэкӏ мэхъу, адэ-анэ къыщыхэкӏ мэхъу, адыгэбзэ иригъэджэну хуэмейуэ. Тхьэм и шыкуркӏэ иджыпсту адыгэбзэ хасэ къызэдгъэпэщауэ дытолажьэри, абы и фӏыгъэкӏэ, Тхьэм и шыкуркӏэ апхуэдэу си сабий адыгэбзэ езгъэджэнукъым жызыӏэу тхылъ щӏэзылъхьэ куэдым я тхылъ щӏахыжауэ иджыпсту адыгэбзэр ӏурылъым пэмыщӏу адыгэбзэр зэрыдгъэлэжьэным дыпылъу адыгэбзэм дролажьэ. Абазэхэми апхуэдэ къабзэу езыхэм я ӏуэхущӏафэкӏэ зыкъызэрагъэпэщыжауэ ахэри я анэдэлъхубзэм толажьэ. Дэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, нетӏэ зэрыжысӏауэ, урысыбзэр куэду къокӏуэкӏри, урысыбзэр къыхэдмыгъахьэу, дызэмыпсэлъэжыфу апхуэдэу дыхъуащ. Абазэхэ Ибрэхьим аргуэру итхащ. Нэхъ нэхъ нэхъыбэ сытхэмкӏэ яужь итхэрэ лэжьыгъуэхэр сытым теухуа жи? Мэкъумэшым хадэмрэ яужь итау ара? Хьэмэ къалэм лажьэхэу пщыхьэщхьэм къуажэм къагъэзэжу апхуэдэ нэхъыбэ? Псом хуэди диӏэщ, Левен. Мэкъумэшыщӏэхэри диӏэщ, ӏэщӏагъэлӏхэри диӏэщ. А зэрышхуэпӏэм хуэдэу къалэм ехыу лажьэу абы къэкӏуэжи диӏэщ, ухуакӏуэ диӏэхэщ, унэхэр ящӏу, унэ кӏуэцӏи, унэ щӏыби, унащхьи абыхэм елэжь диӏэщ, жыг хадэ зыгъэкӏхэр диӏэщ, атӏанэ мывэ зыхьэжхэр диӏэщ, гипс жыхуиӏэр, жыпс жыхуиӏэр, заводышхуэ мэлажьэ, Тхьэм и шыкуркӏэ, сэ сщӏэрэ. Мис ахуэдэурэ псы изыгъахъуэ, псы изыкӏэ, ахэр диӏэщ, сэ сщӏэрэ, ӏэфӏыкӏэхэр зыщӏ диӏэщ, Тхьэм и шыкуркӏэ дызэхамыджэмэ иджысту хуамурэ мэкъумэшыщӏэми зыдогъэужьыж, уэтэрхэр, ӏэщ тетыпӏэхэр, ахэр къызэрагъэпэщыж. Дэ-тӏэ ипэкӏэ колхозым дыхэтащ, колхозхэр ягъэлъэлъэжри, щӏыгухэр къытхуагуэшыжауэ, щӏыгухэр ӏыхьэ-ӏыхьэкӏэ ягуэшыжауэ щытщи, мэкъумэшыщӏэм нэхъ хуэгъэзауэ, абы нэхъ хэзыщӏыкӏхэр Тхьэм и шыкуркӏэ толажьэхэр, нартыху куэду ягъэкӏ, кӏэртӏоф куэду ягъэкӏ, ӏэщ, ӏэщышхуэ зэрахуэ, шым зратыжауэ, адыгэшыр зэрахуэ, мэл зэрахуэ, сэ сщӏэрэ, мис ахуэдурэ тхьэкӏумэкӏыхь ахэр ягъашхэ. Сытми, лъэныкъуэу ӏэщӏагъэ щыӏэу хъуамкӏэ гъукӏэ ирехъу, дыщэкӏ ирехъу, ахэр псори диӏэщ, дролажьэхэр. Уэлей хъарзынэм, дынакӏуэмэ деплъынщ фи ӏэфӏыгъуэхэм, фи кӏэртӏофхэм и ӏэфӏыгъуэр сыт хуэдэмэ деплъынщ Тхьэм жиӏэм. Фыкъеблагъэ, фыкъеблагъэ. Зи хьэлыуэ жыпӏэн, тхьэв хьэлыуэ жыпӏэн, джэд шыпс жыпӏэн, лыгъур мэрэмысэ жыпӏэн, сытри адыгэ шхыныгъуэм теухуауэ псори диӏэщ, фыкъеблагъэ. Ирикъунщ, Зэмрэт, кхъыӏэ, ирикъунщ. Истамбыл щыӏэ Черкес культур унэ жиӏэу зы хасэ диӏэси, Истамбул къалэм Бейликдюзü хьэблэм жиӏэу зы хасэ диӏэс, абы ди тхьэмадэр итхащ, ауэ сэ тэмэму сызгурыӏуакъым. Өмэр Чэтохъу жиӏэу фи программэр дахэ дыдэ мэхъу. Эрсокан елъытауэ зыгуэр ищӏэмэ, зыхихамэ жиӏэфын жиӏэу. Эрсокан. Ömer abi bu köy adını Гупру Эрсокан жиӏэр. Эрсокон къуажэрагъэнщ абы зи гугъу ищӏыр. Къуажэрамэ, зыгуэр пщӏэмэ, и гугъу пщӏэмэ, ди гуапэщ. Эрсокон къуажэр Инджыджышхуэ псыхъуэм и сэмэгурабгъумкӏэ щысщ. Тхыдэм, ӏуэрыӏуатэм къызэриӏуатэмкӏэ, ар Шапсыгъымкӏэ къикӏауэ аращ зэрыжаӏэр. Пасэреймкӏэ Абатэ хьэблэкӏэ еджэу щытащ а къуажэр здэщысым. Эрсакон жыхуиӏэ псалъэр ар урысыбзэм къыхэкӏауэ жаӏэ. А щӏыпӏэм щыблэкӏкӏэ унафэ ятт, шыхэр лъэхъу-лъэущу вгъакӏуэ, рысый конь жоуэ урысыбзэм зэрыжиӏэм хуэдэу, шыхэр лъэбакъуэм тевгъэкӏи, лъэхъу-лъэущым вгъакӏуэ жоуэ а щӏыпӏэм икӏын щхьэкӏэ, апхуэдэу урысыдзэхэр а щӏыпӏэм щыблэкӏкӏэ а цӏэр фӏэщыгъэцӏэу игъуэтауэ ӏуэрыӏуатэм къызэрыхэщыжыр ара. Нобэкӏэ Эрсаконщ, ауэ урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ рысый конь жиӏэр рысью жиӏэра, лъэхъу-лъэущу шыхэр а щӏыпӏэм дей лъэбакъуэм тевгъэкӏи, нэхъ псынщӏэу лъэхъу-лъэущу а щӏыпӏэм фыблэкӏ жоуэ аращ Эрсаконым къригъэкӏыр. Къыбгурыӏуа? Сызгуращ сэ. Тхьэм жиӏэм ди нэхъыжь Омери едэӏуа къыщӏэкӏынщ. Измир къалэ, Özcan Atıcer, кхъа, си лъэпкъыхэ, мыпхуэдэ адыгэбзэ нэтынхэм фи цӏэр мыстым Ютубым фитхам хуэдэ къокӏыр ауэ. Фи упщӏэхэм жыпӏэнухэм ипэкӏэ фи унагъуэцӏэхэри фитхэмэ, sülale adlarınızı da yazarsanız sevinirim. Си гуапэ хъунщ, ди бзэм нэхъ техуэнщ. Ниги сэри емыкӏу къызох, Özcan дызопсалъэ, дызэрыцӏыху, амэ ниги и унагъуэцӏэр жезыфами емыкӏу къэсхьащ. Абы щхьэкӏэ кхъа фи унагъуэцӏэр итхэмэ нэхъ хэкумкӏэ дызэрыпсалъэм дыуэршэрым дэ нэхъ тэмэм хъуну согугъэри. Жаӏэри Хьэтӏохъущокъуэ Мухьэмэд, Ащэ Ажьгэрий, Кушыкупщ, Щоджэн Щомахуэ, Трамыкъуэ, Къарабатыр, Абзех лидер, Абзех я мыстхьэм зауэлӏхэм, Хырци Алий, Шэмгуй, Чэмгуй пщысы, Бэлэтыгъуэ Жамболэт, Беслъэнейхэ я пщы Къанокъуэ Айтэч хуэдэ цӏэрыуэ цӏыхухэр зыхэтхащ дощӏэ. Аращи, мыхэм елъытауэ зыгуэрхэр зэдгъэщӏэну деджэным хуэдэ тхылъхэр, документхэр ятхауэ зыгуэрхэр къыдигъэкӏахэ. Тхылъхэр щыӏэ пӏэрэ жи. Мыхэр щыӏэмэ тыркубзэкӏэ утыку илъхьэмэ уэли хъарзынэс жи езбыхэм елъытауэ. Мыпхуэдэ цӏыхухэр жиӏэу хъыбар ириту тхылъхэр щыӏэ пӏэрэ? Ахэр зыщӏэупщӏэм теухуауэ нэхъ жэуап щагъуэтыныр Сулътӏан Хъанджэрий урысыбзэкӏэ Записки о Черкесии жери Шэрджэсым и тхыгъэхэр жоуэ абы тхылъышхуэ итхауэ щыӏэщи, абы и деж мис а упщӏэхэм щагъуэтыныр. Нобэкӏэ ди тхакӏуэхэм тхыдэм хэӏэбу зыгуэрэ къыхахын хуей хъумэ, мис а Хъанджэрий и тхылъым нэхъ хуэӏэбэхэри, абы нэхъ пэжу иту къалъытэри, абы нэхъ къраххэ. Ауэ тыркубзэкӏэ щыӏэу сщӏэкъым сэ. Тэмэм. Хъанджэрий Адэмей Ахмед. Нтӏэ. Адыгэхэмрэ абазэхэмрэ я зэхущытыкӏэр сыт хуэдэ щыт, жиӏар а упщӏэр? И жэуапри Адэмей къыдэптащ, ауэ. И жэуапри фэстащ, Тхьэм и шыкуркӏэ, дызэкъуэшщ, дызэфӏщ, дызэблагъэщ, дызэӏыхьлы дыдэщ. Сэ псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ си шынэхъыжьым и щхьэгъусэр Локъуажэ цӏыкӏу щыщщ, абазэщ. Си адэ къуэшым и щхьэгъусэр апхуэдэ къабзэу и анэмкӏэ лъэпкъкӏэ абазэщ. Зыгуэрым жиӏауэ, урысыбзэкӏэ проценткӏэ ӏыхьэкӏэ бгуэшыжу щытмэ, ныкъуэхь-ныкъуэхьу абазэхэмрэ адыгэхэмрэ дызэхэту щытщ Тхьэм и шыкуркӏэ. Дызэфӏщ, дызэкъуэшщ. Апхуэдэщ. Зэхэдз диӏэкъым кӏэщӏу жыпӏэмэ. Уэли хъарзынэс, си гуапэс, апхуэдэ ирекӏуэ, си къуэш. Özcan итхащ и унагъуэцӏэр Лыхужыкъуэ Özcan. Лыхужыкъуэ, Лыхужыкъуэ Özcan. Латинкӏэ тхащи. Ари Зурида итхащ, уэли экзаменшхуэ уботым жиӏэу. Тӏэрэ бжесӏакъэ экзамен сыбогъэт сэри. Лэукъыт жиӏэу зы къуажэ цӏыхухэр псэу къуажэ хуэдэ зы тӏысыпӏэ щыӏэу пӏэрэ жиӏэу Муазез къыдэупщӏащ. Сыт жиӏа жиӏэр? Лоугъыт, Лоугъыт жиӏэу къуажэ щыӏэ. Абазэ. Лоукъуажэ. Лоукъуажэ, нетӏэ и гугъу сщӏай. Лоукъуажэ. Нобэкӏэ Инджыджыкӏун жыхуэтӏэр, ар Лохэ я къуажэ, Лоукъуажэ цӏыкӏукӏэ доджэ абы Инджыджыкӏун. Иджыту нобэрей псалъэкӏэ Инджыджыкӏун. Дэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, тхыдэм дыхэӏэбэжмэ, а революцэр къыщекӏуэкӏа лъэхъэнэра нэхъ дэ тпэгъунэгъуу щытри, пщыцӏэ, уэркъыцӏэхэр къуажэм зэрихьэну хуимытыж хъущ аби, зэрахъуэкӏын хъури, Инджыджыкӏуныр фӏащащ, а Лоукъуажэ цӏыкӏур абдежым щысщ. Мыткӏэ Жьакуащхьэ бгыщхьэм удэкӏмэ, Лоум и щӏыгу жэуэ абдежми щӏы ӏыхьэ кӏапэ иӏэщ. Ло Сэралып и ӏуащхьэ, Жьакуэ мо джабэмкӏэ укӏэрыплъэмэ, дыгъэмыхъуэмкӏэ Ло Сэралып и ӏуащхьэ иӏэщ. Апхуэдэщ Лохэ ди дей зэрыщыӏэр. Нтӏэ, дэс унагъуэр еупщӏащ, къыдэупщӏащи, Муазез, унагъуэцӏэхэр пщӏэрэ, абазэ унагъуэцӏэхэр тэмаму мыхъуми? Абы сэ унагъуэ Джуджухэ дэсу соцӏыху, Цейкъуэхэ дэсу соцӏыху, Быжхэ дэсщ, Хьэткъуэхэ дэсщ, сыщымыуэмэ, мис а унагъуэцӏэхэр дэсщ, Айсэнхэ дэсщ, Лоукъуажэ цӏыкӏу. Сэ сщӏэрэ? Иджыри тӏэкӏу сыгупсысэмэ, зыгуэр къэзгубзыгъыжынкӏэ хъунщ, ауэ а къезбжэкӏа унагъуэхэр дэсщ. Джуджухэ, Быжхэ, Хьэткъуэхэ, Айсэнхэ, Цейкъуэхэ, мис ахэр дэсщ сцӏыхуу. Хъарзынэщ. Нтӏэ, Зэмрэт, Хьэгъундыкъуей къуажэм щыщу тӏэкӏу дыздэпсэлъэнщ, къуажэшхуэщ, къуажэ дахэщ. Си гугъэмкӏэ Хьэбэз иужькӏэ, Хьэбэзыр районщ, Хьэгъундыкъуейр нэхъ ин къуажэращ си гугъэмкӏэ а лъэныкъуэм. Тӏэ, зыгуэрым сэлам гуапэ къызех, нэхъ нэхъ гуапэжу, уалейкум сэлам. Хьэгъундокъуэ Юджел къежэ, сыт щыгъуэ ди къуажэм и гугъу пщӏыну жиӏэу етхри, Хьэгъундыкъуеи дынэблэгъэнщ жытӏэнщ ныги. Хьэгъундыкъуей къуажэр адрей къуажэхэм хуэдэу хьэблэ-хьэблэу зэхэс. Зыгуэр жыпӏэфын абы теухуауэ, Зэмрэт? Фызэрызщхьэщыкӏ теухуауэ гушыӏэ, ӏуэрыӏуатэ гуэрхэр къекӏуэкӏрэ ныджыри щыӏэ. Хьэгъундыкъуейм елъытауэ хъыбарыжь ӏуэрыӏуатэ. Къызгурыӏуа. Ищхъэрэкӏэ псэу адыгэхэр, псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ беслъэнейхэр, пыӏэ хуабэкӏэ къыдоджэ хьэгъундыкъуейхэм. Атӏанэ Хьэгъундыкъуей сэлам жэу диӏэщ. Псалъэр етшэжьа иужькӏэ, итӏанэ сэламым дыхуэкӏуэжу, фӏэхъусым дыхуэкӏуэжу, апхуэдэу Хьэгъундыкъуейм къыдокӏуэкӏ. Хьэгъундокъуэ Умар унагъуэшхуэу тӏысу зэхэкӏын хуей щыхъум щыгъуэ, Хьэгъундокъуэ нэхъ ипщэкӏэ къыдэкӏуэтейри, иджысту Пхъэшхэр здисым и дей Умарыр тӏыса, нэхъ ищхъэрэкӏэ Чымал тӏысри, Чымал хьэблэ жэуэ абыми фӏэщыгъэцӏэ игъуэта, тӏанэ нэхъ ипщэӏуэкӏэ къуажэм укъыдэкӏуэтеймэ, Шыдхэ, Шыд Шу, абы и хьэблэ абдежым щысу щыта, нобэкӏэ а хьэблэм Шыд хьэблэкӏэ доджэ. Иджыпсту зэпыуда зыри имыӏэу а хьэблэхэр псори зыуэ щысу Хьэгъундыкъуей Али-Бэрдыкъуэ цӏэр зэрехьэ, зы къуажэшхуэу дыщысу. Адыгэбзэкӏэ къыдэупщӏрэ дэнэ ущыщ жаӏэмэ, Хьэгъундыкъуей жыдоӏэ. Тхылъым зы щӏыпӏэ иттхэн хуей хъууэ ӏуэхум дыхуэзэмэ, Али-Бэрдыкъуэ жыдори идотхэ. Аращи, Цӏитӏри къыдогъэсэбэп, ӏуэху дызэрихьэлӏэм елъытауэ нтӏэ зэрыжысӏауэ, урысыбзэм хуэкӏуэмэ, Али-Бэрдыкъуэ жыдоӏэ, адыгэбзэм хуэкӏуэмэ, Хьэгъундыкъуей жытӏэу, нэгъуэщӏ къуажэхэри Хьэгъундыкъуейкӏэ къыдоджэ. Атӏанэ дызэрыкъуажэшхуэм къыхэкӏкӏэ Китай къытфӏащыжауэ Китай цӏыкӏукӏи къыдоджэ. Урыскӏэ жыпӏэмэ, Малый Китай жаӏэ. Китай цӏыкӏукӏэ къыдоджэ. Китайр China, Чин, ара? Чын, тӏэ, чын, тӏэ, тӏэ, тӏэ. Сыт щхьэкӏэ нэгъуей дэсу я нэхэр, и нэхэр мыпхуэдэуэ щыту ара? Мис Китайр езыр зэрыкуэдым щхьэ, убгъуауэ зэрыщысым щхьэ, абы драгъэщхь Хьэгъундокъуэхэ, Хьэгъундыкъуей къуажэм блэкӏа лӏыщӏыгъуэм и кӏэхэм къыщыщӏэдзауэ нобэ къыздэсым къуажапщэмкӏи къуажэкӏэмкӏи хьэблэ ирий блырыбл тӏысауэ жыпӏэ хъунущ, унагъуэщӏу хэкӏхэри, хьэблэщӏу тӏысауэ. Джабэмкӏэ кӏэрытӏысхьэри апхуэдэ къабзэу хьэблэ зыщыплӏи джабэмкӏэ кӏэрытӏысхьа къуажэм зиубгъуа зэхэпщӏу. Абы пэмыщӏыжу и щхьэкӏэ къызэрыхэзгъэщауэ, Хъумэрэ къуажэ, Хъумэрэн цӏыкӏу къуажэ щаухуэным щыгъуэ абыи Хьэгъундыкъуей икӏри унагъуэ зыбжанэ кӏуащ. Бэрэлъкъы щаухуэным щыгъуэ Хьэгъундыкъуей дэкӏхэри Бэрэлъкъы къуажэр яухуащ. Апхуэдэу Хьэгъундыкъуейр багъыу Хьэгъундыкъуейм зызэриужьым щхьэкӏэ китайхэм хуэдэу мэбагъуэ, абыхэм хуэдэу заужь жари, Китай цӏыкӏу, Малый Китай жари къытфӏащащ нэгъуэщӏ къуажэхэр апхуэдэкӏэ къыдоджэ. Дызэрыдубгъу, дызэрыкуэшым щхьэ. Уэли, гъэщӏэгъуэну хъыбар къызэптам, мыр зикӏ зэхэсхатэкъым сэри. Нтӏэ, Хьэгъундыкъуей теухуауэ аргуэру упщӏэхэри зытӏу аргуэру ятхаси, архэри сыноупщӏынущ тӏэкӏу дэкӏым. Biraz sonra sorularınız geliyor, hala onları da soracağım. Examır абы щыгъуэ диухынущ. Бэшбий цӏыкӏумрэ Бэшбиишхуэмрэ Хьэгъундыкъуейм и символым щыщу куэдым жаӏэ, апхуэдэ зыгуэр зэхэтхащ. Сыт ар щӏыпӏэхэм гъэщӏэгъуэн зыщӏыр, сыт я хъыбарыр, Зэмрэт? Ди нэхъыжьхэм къызэраӏуэтэжымкӏэ, Бэчхэ, Бэч унагъуэцӏэр зэрахьэу, ар Бэшбий цӏыкӏур, мис, мис иджыпсту дыӏуоплъэ Бэшбий, зэ блэбгъэкӏа къегъэгъэзэж. Мыра, мыра? Хьэуэ, мыр Бжьакъуэжьыкъуэ жыхуиӏэра? Хьэуэ, нетӏэ блэбгъэкӏа къегъэгъэзэжыт. Ыхьэ, всё, мис, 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 мис. Мис иджы мыбы сэ моуэ сыздеплъым и сэмэгурабгъумкӏэ моуэ жьауэ тӏэкӏу зытрищӏэ хуэдэу щытыр, мис ар Бэшбий цӏыкӏущ. Ижьырабгъумкӏэ нэхъ кууэ, нэхъ къырирекӏуэкӏыу дыхьэр, мис ар Бэшбиишхуэщ. Ди нэхъыжьхэм къызэрыжаӏэжымкӏэ, ӏуэрыӏуатэм зэриӏуэтэжымкӏэ, абдей Бэчхэ я унагъуэ дэсауэ жаӏэ. Алмэстым и мажьэ, алмэстым и щхьэц налъэ. Сытми фӏагъэпщкӏуауэ ирамытыжу унагъуэм алмэсты ист. Бощӏэкъэ алмэсты жыхуиӏэр? Нтӏэ. Арати, Бэшбий, Бэшбий цӏыкӏукӏэ дызэджа нэхъ къуэ цӏыкӏум дей унагъуэр дэст, Бэшбиишхуэ лэжьыгъэр щалэжьт. Абы тӏэкӏу нэхъ кууэ удыхьэмэ, псы ятӏэ жоуэ щӏыпӏэ иӏэщ, абдежым лэжьыгъэ мэшхэр щыхащӏэу, мыткӏэ хъупӏэу, нэхъ ищхьэкӏэ укъыдэкӏуэтеймэ, мэкъупӏэхэр иӏэу, ахуэдэу абы лэжьыгъэр щалэжьу, унагъуэм дей псы къэхьынми, пхъэ гъэсын зэгъэпэщынми сэ сцӏыхурэ, ахуэдэ ӏуэхухэр ирагъащӏэу алмэсты яӏэт, жи Бэчхэ. Арати, алмэстым-тӏэ и мажьэр къэбдыгъуамэ, алмэстым и щхьэц налъэ, алмэстым и мэ зыщыуа къыпӏэрыхьауэ щытмэ, ар къигъуэтыху бэяунутэкъым. Ар къигъуэта нэужькӏэ уӏэщӏэкӏуэдэнут. Сытми, ӏуэрыӏуатэм хъыбарым къызэриӏуатэмкӏэ, алмэстым и мажьэр, и щхьэцыр сытми къигъуэтыжри, я сабий цӏыкӏу гущэм хэлъу, нэгъуэщӏу зыкӏэлъыплъу унагъуэм дэсхэри курыбэ къавэм, шыуан мыст къавэу щытым, сабийхэри абы хидзэщ, унагъуэри зэтрикъутэщ. Мыткӏэ Бэчхэ я зы щӏали шэджагъуашхэм тӏэкӏу щӏакӏуэм зыкӏуэцӏигъэджэразэри шэджагъуашхэ нэужьым тӏэкӏу сыжеинщ, жери, къуэ ӏуфэм дей гъуэлъари уэшхышхуэ къешхщ, псыдзэ къыдыхьэщ, ари псыдзэм ирихьэжьэри, щӏакӏуэм къыкӏуэцӏымыкӏыжыфурэ ари псыми итхьэлэщ аби. Сытми, апхуэдэу Бэчхэ а къуэхэр бий ящӏауэ щыта. Нэгъуэщӏ хъыбари тӏэкӏу щхьэщыкӏыу иӏэщ. Алмэстым сабий нэхъ цӏыкӏухэр Бэчбий къуэ кӏуэцӏым нэхъ цӏыкӏум деж щиукӏа нэужькӏэ Бэчбиишхуэ дыхьу лэжьыгъэ зыщӏу губгъуэм ит нэхъ балигъхэри абдежым щызэтриукӏауи апхуэдэ хъыбар иӏэщ. Арати, а къуитӏым зым Бэчбий цӏыкӏу фӏащащ, сабий цӏыкӏухэр абдежым зэрыхэкӏуэдам щхьэ, мыдрейм Бэчбиишхуэ фӏащащ, балигъхэр абдежым Алмэстым зэрыӏэщӏэкӏуэдам щхьэ жоуэ, апхуэдэ хъыбари модрейм тӏэкӏу къыщхьэщыкӏыу апхуэди иӏэщ. Сытми, Бэчхэ а къуэ кӏуэцӏхэр бий ящӏати, нобэ къыздэсым Бэчбийр цӏэуэ къытенауэ зэрехьэ. Уэлэхьи, гъэщӏэгъуэн, гъэщӏэгъуэн. Алмэстын жыпӏаси, мы Алмэстын ӏуэхум теухуауэ зы хъыбарыжь зэхэсхат а лъэныкъуэм. Телевизионым ягъэлъэгъуа зыгуэр хуабжьу гъэщӏэгъуэну сэдэӏуати, мыпхуэдэ зы нэтыныр согупсыс Алмэстын удым теухуауэ, Алмэстынхэм теухуауэ, мыпхуэдэ хъыбархэм теухуауэ зы программи гупсысэ сиӏэс. Мыр мыхэр гъэщӏэгъуэну зыгуэрс. Си макъыр къакӏуэрэ? Нтӏэ, нтӏэ, зэхызох. Нтӏэ, фи къуажэм нэхъ цӏэрыӏуэ тхылъ тхауэ, ӏуэрыӏуатэ жиӏауэ, нэхъ куэдым ицӏыху цӏыхухэр щыӏэ пӏэрэ? Нэхъ цӏэрыӏуэ къуажэм къыдэкӏахэм и цӏэхэр. Тхьэм и шыкуркӏэ ди къуажэр зэчиишхуэ зыдэлъ къуажэу мы псыхъуэм дэсщ. Щӏэныгъэ ирехъу, тӏанэ а спорт жыхуэтӏэм хуэдэ ирехъу, щэнхабзэ ирехъу, ди къуажэхэм хуабжьу цӏыхушхуэ къыдэкӏащ. Мис а ищхьэкӏэ къызэрыхэбгъэщауи, Лабэ дэсхэм я гъыбзэм и ежьу тэмэмри и псалъэхэри Къардэнгъущӏ Зырамыку жезыӏэжахэр ди къуажэ лӏыжьхэращ. Ди къуажэм апхуэдэу ӏуэрыӏуатэм хуэгъэзауэ лӏыжь хьэлэмэтхэр дэсащ. Махуэ ящыщу Талустэн, Аслъэныкъуэ Шу, ӏэзэ Хьэмзэт, Тыӏэщ Мыхьэмэт, Гуэгуш Мурат, Кӏэщт Амин, анетӏэ Зырамыку зи гугъу ищӏа Нэхущ Бетӏал, Гуэгуш Ахьмэд, Нэней Фуӏэд, Жу Аюб, мис апхуэдэурэ нэхъыжь, иджыри зыгуэрхэр дэзгъэхункӏи мэхъу, нэхъыжьыфӏхэр ди къуажэм дэсащ. Усакӏуэ, тхакӏуэ жыпӏэну нэрыбгэ пщыкӏухым, нэблагъэ нэрыбгэ пщыкӏухым щӏигъу ди къуажэм къыдэкӏахэщ. Адыгэу нобэ ущытыныр гугъу жоуэ зэрыадыгэ лъэпкъыу уэрэд макъами щӏалъхьэжу зэрыадыгэ лъэпкъыу нобэ яӏурылъ усэ уэрэд хъужар ди къуажэ усакӏуэшхуэ, цӏыху щэджащэ, цӏыхушхуэ Бемырзэ Мухьэдин и усэщ. Хуабжьу и псалъэ къэсыхункӏэ ди блэкӏари, ди нобэрейри, ди къэкӏуэнри къиӏуатэу апхуэдэ усэщ. Атӏанэ ди лъэпкъым ишэча бэлыхьым, ди лъэпкъым иӏа быдагъым елъытауэ, и куцӏым елъытауэ Нэхущ Мухьэмэд тхьэмыщкӏэм и хьэдрыхэ фӏы Тхьэм ищӏ, Мухьэдини ари псэужкъым. Лъэпкъым жыхуиӏэ усэу нобэ а щыгъуэ-щӏэж пэкӏухэр къризэӏуахыу, абдейхэм къыщагъэсэбэпу, мис апхуэдэ усакӏуэшхуэ атӏэ псоми я цӏэр къитӏуэну дыхуейщ, ауэ зыгуэрэ дэдгъэхун Пхъэш Муӏэед тхьэмыщкӏэр, мис мыпхуэдэу телевизорым мыстым щылажьэу, журналисту, дэнэ щыӏэри, къуажэхэм я тхыдэри, къуажэм цӏыхушхуэ дэсахэри, псори къихутэжу, дэнэмэ ди къуажэм цӏыхушхуэ куэд къыдэкӏакъым. Ар уеблэмэ зы программэ хъунущ къуажэм дэс цӏыхухэм къыдэкӏахэм тепщӏыкӏмэ. Щэнхабзэмкӏэ апхуэдэ къабзэу ди республикэм щӏыхь зиӏэхэр диӏэщ, цӏыхубэ артист ди республикэм деж щыхъуауэ Лӏымаху Зэуал къэфакӏуэшхуэу и гъащӏэ псор къафэм иритауэ Эльбрус жыхуиӏэ къэрал ансамблым нобэми хэтщ. Ахэр Европэм, Францэм кӏуэну, концерт ятыну, мис мы рекламэ, афишэ жыхуэтӏэхэм хуэдэу и сурэт тедгъэуэну дыхуейщ щыжаӏэм, мис а Зэуал фащэр щыгъыу и сурэтыр къыхахри, журналхэм сытхэм тету апхуэдэу Францэм къыщыдэкӏауэ щытащ. Мыдэкӏэ ди щӏэнгъуазэм хуэлажьэхэу Лӏымаху Анатолэ Назир и къуэр нобэ цӏыхубэ ансамбль Сэтэней жыхуиӏэр абы иӏыгъщ. Абы дэгъусэу апхуэдэ къабзэу Лӏымахухэ Зэрылэ Зунел и пхъур апхуэдэ къабзэу республикэм щӏыхь зиӏэ щӏэнхабзэмкӏэ и лэжьакӏуэщ. Щохъужь Хьэлым тхьэмыщкӏэр ар уэрэд усу щытащ, уэрэд гъуоуэ щытащ, уэрэдхэр жиӏэу, ӏэлъын цӏыкӏу, Дзэлыкъуэ хъупӏэ, ахэр жиӏэу. Сытми къебжэкӏын жыпӏэмэ, ди къуажэм куэд, куэд апхуэдэу къыдэкӏахэщ. Сэ езым иджысту и цӏэ измыӏэу фэ зыгуэр фщӏэм къыхэвгъэщ, упщӏэу къызэфт, сэ сщӏэрэ? Сигу къэвгъэкӏыжынщ спортым теухуауэ тхэквондо жыпӏэми, борьба жыпӏэми, мис а иджысту чемпионышхуэ хъуа Хьэбиб, абы и япэрей гъэсакӏуэу щыта Кӏэщт Мурат иджысту Америкэм щыӏэщ, ар ди къуажэщ. Мис апхуэдэурэ Хьэгъундыкъуейм цӏыхушхуэ куэд сыт и лъэныкъуэкӏи къыдэкӏауэ щытщ. Зыгуэрхэм я цӏэ измыӏуэми къысхуэвгъэгъу, емыкӏу сыкъэвмыщӏ сытми. Ули, псори фи къуажэгъухэр, машаллаху, псори зыгуэрым яужь иту апхуэдэщ. Бемырзэ Мухьэдин тхьэмыщкӏэм и щӏалэ Бемырзэ Зураб, ари фцӏыхуу къыщӏэкӏынщ, и адэм и лъэужьым теувауэ, ари апхуэдэ къабзэу ди тхыдэ къэтӏэщӏыжын хуейми, ди щӏыпӏэ, щӏыпӏэм и цӏэхэр къэхутэжын хуейми, сэ сщӏэрэ, ди зиӏысыр къыдигъэцӏыхужу, Зураби апхуэдэ къабзэу усэнымкӏэ зэчиишхуэ бгъуэдэлъу, тхэнымкӏэ апхуэдэу хуэӏэрыхуэу, апхуэдэу диӏэщ нобэ лъэпкъ тхыдэм теухуауэ, ди къэкӏуэным теухуауэ. Апхуэдэщ. Ули хъарзынэм, ди гуапэ хъуащ. Тӏэкӏу ипэ и видеори езгъэлъэгъуащ Зэмрэт Хьэгъундыкъуей щыщ урыс зауэм хэтахэм япэ фэеплъыр хэкум щызыгъэувар и хъыбарыр фи къуажэм щы Урыс-Кавказ зауэм елъытауэ фэеплъым сыным елъытауэ и хъыбарыр къыбжефын. Абы и даурэ сыт щхьэкӏэ трагъэувахэ, хэт трагъэува, дэтхэнэ илъэсхэм трагъэувахэ. Абы и гугъу пщӏымэ, ари си гуапэ, Зэмрэт. Си гуапэ дыдэу и гугъу фхуэсщӏынщ. Ар зигу къэкӏыу а фэеплъ сыныр щытын хуейуэ, диӏэн хуейуэ зигу къэкӏар ди къуажэм щыщ щӏалэ Хутэхэ ящыщщ, и цӏэр Михаилщ. Хэтхэ жыпӏа? Ар Хутэхэ. Хутэ. Хутэ. Хутэ, тӏэ, Хутэ. И цӏэр Михаилщ. Абы мо ищхъэрэкӏэ Урыс-Кавказ зауэм урысу хэтауэ, генералу хэтауэ сэ сцӏыхурэ, аткӏэ-мыткӏэ Ермолов жыпӏэми сэ сцӏыхурэ. Апхуэдэурэ фэеплъ сын зыхуагъэувахэр къыщилъагъум щыгъуэ мы Урыс-Кавказ зауэм адыгэм куэду хэщӏыныгъэшхуэ, куэду исрафышхуэ дищӏащи, дэ абы хэкӏуэдауэ хъуам я фэеплъ хьэ димыӏэрэ жиӏэщ абы я гупсысэр игу къыхуэкӏри. Мис иджысту мы къэбгъэлъагъуэ мывэ сыным уекӏуэлӏэн ипэкӏэ дэкӏуеипӏэм щӏэдзапӏэм дей мывэ гъуэжь щытщ. Сурэтхэм яхэплъи, гъакӏуи а мывэ гъуэжьыр къэбгъуэтынкӏэрэ хъунущ. Гъакӏуэ, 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 гъакӏуэ. Нывит мыарэ? Хьэуэ, хьэуэ, гъакӏуэ, джыри гъакӏуэ. Езы Мывэ сын ӏуащхьэм удэкӏуеин дэкӏуеипӏэ дэм деж щыщӏедзэ ар. Зэ гъакӏуэ, гъакӏуэ, гъакӏуэ. Иджыри гъакӏуэ, иджыри гъакӏуэ, иджыри, иджыри гъакӏуэт. Ыхьы, гъакӏуэ, гъакӏуэ, гъакӏуэ. Сытми уэжау Зэ, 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 къэгъэзэжыт, мис, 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 мис мы мывэ сынра, къыбгурыӏуа? Тӏэ. Мис мы мывэ сыныр а Бэшбий цӏыкӏу и лъабжьэм и дей ӏуащхьэбэгукӏэ деджу, мис мыпхуэдэ мывэхэр кӏэрылъу, ӏуащхьэбэгукӏэ деджу зы ӏуащхьэ цӏыкӏу иӏэщ мыпхуэдэ мывэхэр телъу. А Михаилыр кӏуэщ, мы нывэр къыхихщ, мы нывэр мы ӏуащхьэм дей къихьщ, езыр тӏысщ аби гъущӏым къыхэщӏыкӏауэ къыхиӏущӏыкӏри, Урыс-Кавказ зауэм хэкӏуэда адыгэхэм мы сыныр зэрафэеплъыр. Ар къыхиӏущӏыкӏщ аби, ар мы мывэ сыным кӏэриукӏэри, иджысту мывэкӏэ зэтхъуэкӏыжауэ мыхьэр тетщ, абы кӏэрылъа гъущӏ псалъэхэр къызыхиӏущӏыкӏар музей цӏыкӏу тщӏам, а музейм щӏэлъщ. Сытми ахэр тридзэщ Карл Маркс и псалъэхэр, хуитыныгъэм щӏэзэухэ адыгэхэм фадэплъей, ахэр щапхъэ фхуэхъун жоуэ, Карл Маркс и псалъэхэр ахэр тритхэщ аби, ӏуащхьэм тригъэуващ. Ар къыщыхъуа лъэхъэнэр минрэ щибгъурэ ищӏрэ бгъу гъэра, Совет къэралыр иджыри лъэлъэжатэкъым. Мы Урыс-Кавказ зауэм и гугъу пщӏыуи ядэтэкъым, къытхуадэтэкъым. Арати, къэралымкӏэ къикӏщ аби, мывэри кърадзыхыжри, езы Михаилри хьэпсэ ямыщӏмэ тутнакъым щӏамыдзэмэ ямыдэу, езы Михаилри ӏуэху хэхуащ. Еӏымеч лъэпкъхэр зэщызыгъэхьэн ӏуэху къэбгупсысащ, жари. Арщхьэкӏэ Тхьэр зифӏ хъуным Хьэгъундыкъуеи, Хьэбэзи, Жьакуеи щӏалэгъуалэу дэсыр, лӏыуэ дэсыр, сэ сылӏщ, сэ пыӏэ зызохьэ жызыӏэу, зи къару, зигу, зи псэ къигъэгугъэу, лъэпкъым щхьэкӏэ зи гъащӏэ зытыну иджырикӏи зигу илъхэр къызэхуэсщ аби, мы мывэр драхьеижри ӏуащхьэм трагъэувэжащ. Ар мызэ-мытӏэу къралъэфэхыжащ, аргуэру трагъэувэжащ. Сытми, Бемырзэ Мухьэдин тхьэмыщкӏэм усэ итхри, а мывэ сынми кӏэралъхьащ. А усэ Бемырзэ Мухьэдин тхьэмыщкӏэм усэ итхар, ар Ставрополь жыхуэтӏэ Шэт къалэ абыми ирахьэхщ. Абы къулыкъущӏэхэр еджэщ. Мыбы политикэ ӏуэху, зэщыхьэныгъэ ӏуэху зыри зэрыхэмытыр, мыр ди адэжь хэкум щхьэ, зи щхьэхуитыныгъэм щхьэ кӏуэдахэм я фэеплъ сыну зэрыщытыр абдежым къыгурагъаӏуэщ аби, сытми, а нетӏэ и щхьэм тета къурш мывэр, мрамор мывэр, ар сытми къашэри, ар нэхъыбэрэ псэуну, ар нэхъ нывэ быдэу ябжщ аби, а мывэ сыныр а ӏуащхьэм и щхьэм трагъэува, мы мывэ сын гъуэжьыр мыр мы ӏуэхум и къыщӏэдзапӏэу зэрыщытым и хьэтыркӏэ, а и ӏуащхьэм удэкӏуеин ипэ дэкӏуеипӏэ щӏэдзапӏэм де ипэ дыдэм мы мывэ сыныр дгъэувыжауэ щытщ. Гурыӏуэгъуэу жысӏа? Ахай, ахай. А нетрей сурэтхэр къэгъэзэжи, езы Хутэ Михаил и сурэтри итщ абдежым. Мис мы мывэ сын гъуэжьыр къыщыбгъэкӏуам и щӏыбкӏэ гъэкӏуэжыт. Мис мы бащлъыкъ хужь, хьэуэ, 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 блэбгъэкӏа. Мис мы бащлъыкъ хужь зыдэлъу щыт щӏалэращ, мис мы ӏуэхур къезыхьэжьауэ нобэ Урыс-Кавказ зауэм адыгэу хэкӏуэдауэ хъуам я фэеплъ сын япэ дыдэ мы дунейм зы къэрали, зы лъэпкъи ягу къэмыкӏауэ мы дунейм япэ дыдэ Урыс-Кавказ зауэм хэкӏуэда адыгэхэм я фэеплъ сын зыгъэувыну зигу къэкӏар мис мы Хутэ Михаилщ. Уеблэмэ езы мыдреймкӏэ, хьэуэ, хьэуэ, мыдреймкӏэ, мыдреймкӏэ гъакӏуэ. Мыдреймкӏэ гъакӏуэ. Мис, мис мы щӏалэра. Уеблэмэ езы Бемырзэ Мухьэдин дыдэ къыжриӏауэ щыта, Михаил, мы уэ пщӏа ӏуэхур сэ стхы усэхэм нэхърэ уеблэмэ нэхъ лъэщщ, жери. Апхуэдэу ӏуэху дахэ, ӏуэхуфӏ пщӏащ, жери Мухьэдин, Бемырзэ Мухьэдин тхьэмыщкӏэ зи хьэдрыхэ фӏы хъуным, ди усакӏуэшхуэм апхуэдэу Михаил пщӏэшхуэ къыхуищӏауэ щыта. Иджы и щӏыбкӏэ гъэкӏуэжи, езы и щхьэ дыдэм тет мывэр къэгъэлъагъуэт. Михаилыр Хьэгъундыкъуей щыпсэурэ ныджы? Хьэгъундыкъуей щопсэу, тӏэ щопсэу. Хьэгъундыкъуей. Тхьэм жиӏэм, Тхьэм жиӏэм, сынакӏуэмэ, абы зэ дыуэршэру тетхынщ абы щыгъуэ. Сэ апхуэдэ хъыбар сиӏэтэм, нэхъ пасэрей зэманым трагъэувахэ хуэдэ си гугъэт сэ. Мыр бжесӏаи 1723 гъэм май мазэм и блым сытми трагъэуващ. Сыным и къежьапӏэр абдей къыщыщӏедзэ. Мис, мис, мис мыр иужькӏэ трагъэувэжа, нэхъ лъакъуэшхуи хуащӏ, езыри нэхъ мывэ пэжу, нэхъ мывэ щытыну. Мис а и лъабжьэм де а плӏимэ цӏыкӏум Бемырзэ Мухьэдин и усэр тетщ. Къэплъэгъуа, нэхъ гъунэгъу щӏыт? Деджэфынум апхуэдэ къикӏым. Мис мыр Бемырзэ Мухьэдин и усэщ. Мыбы тетыр ара, лъэпкъ щӏыхьым зи псэр шэпэӏудз хуэзыщӏу яукӏыхункӏэ бийм хуимыкӏуэтахэм, жи. Хьэжрэту мыжурэпэм ирихужьэу Истамбыл гъуэгум текӏуэдахэм щана псэ нэхухэм я фэеплъщ мы сынри, адыгэ, къэувыӏи, хуэгумэщӏ жоуэ мыбы тетыр аращ. Иджы сурэтхэм мыр, нтӏэ, мис ӏуащхьэм тетщ. Ныджы, Зэмрэт, мыбдей илъэс къэс щыгъуэщӏэж махуэм, 91 махуэм техуэуэ программ ящӏ. Абы теухуауэ зыгуэрхэр жыпӏэфын? Етӏуанэу Сурэт мы мы сурэтхэм блэкӏа илъэсым сэри си самолет кхъухьлъэт билетхэр къэсщэхури сынакӏуэ абдей лайв видео хуэдэ видеохэр тесхыну си гугъэт, ауэ Мис, гъуэгухэр мис, мис. ягъэбыдати. Мис, мис мы сурэтхэр иджыри тӏэкӏу щӏыбкӏэ гъакӏуэт. Программ щекӏуэкӏа блэкӏа илъэсым. Мы мыбдей щекӏуэкӏ программым елъытауэ хъыбар жыпӏэмэ? Мыр тӏэкӏу къыгъэзэжырт иджыри сэ хъуа жысӏэху гъакӏуэт зэ. Дэ илъэс къэс мыр мы гъэм тщӏара, атӏэ мис мы блэкӏам тщӏара илъэс щэрэ тхущӏрэ хырэ хъур уэздыгъэ цӏыкӏухэр щӏэдгъанэри тщӏа, мис езы фэеплъ сыныр къэдгъэунэхуа майм и 91-м пщыхьэщхьэм. Къэгъазэт иджыри гъакӏуэт, сурэтхэр гъакӏуэт. Ыхьы, мис мыр гъакӏуэ, гъакӏуэ. Мис мыр зэ къызэтегъэувыӏэ. Мис мыр майм и тӏощӏым, тӏощӏрэ зыракъым, майм и тӏощӏым. Щӏэблэм мафӏэхэр зэщӏагъаблэри, мафӏэхэр зэщӏагъаблэри ди лъэпкъхэм, ди лъэпкъым и щхьэхуитыныгъэм хуэзэуа, зи щхьэ хуэзыта ди адэжьхэм я фэеплъу мафӏэ къыдохь абы. Мафӏэ къыдохьри, пэкӏу щыдогъэкӏуэкӏ, адыгэ усэ дыкъоджэ, адыгэ уэрэдыжьхэр абдежым щыдогъэӏу. Къыкӏэлъыкӏуэ махуэу майм и 91-м пщэдджыжьым шэджагъуэхэм ехъулӏэу щӏыдодзэри, абдежым балигъхэр нэхъыбэу къыщызэхуос, апхуэдэ къабзэу зауэ гуащӏэ блэкӏам и тхыдэм топсэлъыхь. Мис мыр, мыр уэздыгъэ нэху цӏыкӏу лъатэхэм хуэдэ. Мыр мы гъэм япэ дыдэу тщӏа, мис мы иджысту тӏыгъыр, зэ бломыгъэкӏ, къэгъэзэж зэ. Мис мыр, мыр мэлъатэ-тӏэ уэздыгъэ лъатэ цӏыкӏухэм ящыщ. Тхыдэм къызэриӏуатэмкӏэ, пщӏым щыщу бгъур хэкум икӏами, я псэ ятами, адыгэ лъэпкъым пщӏым щыщу бгъур хэкӏуэдауэ долъытэри, а бгъу хэкӏуэдам я псэ нэхухэм я фэеплъу, иджы дяпэкӏэ илъэс къэскӏэ мис мыпхуэдэу уэздыгъэ цӏыкӏуу бгъу дгъэлъатэурэ тщӏынщ. Майм и щыгъуэщӏэж махуэм техуэу. Мис мыхэр мы гъэм тщӏахэра, иджысту мис мыхэр мы гъэм тщӏа, мис мыр мы гъэм пэкӏу едгъэкӏуэкӏара. Районым и унафэщӏхэри, къуажэм жэмыхьэтри, ефэндыри, къуажэ унафэщӏи, псори зэхэту мис мыпхуэдэу дыкъокӏуалӏэри, удз гъэгъахэр тыдолъхьэ, дыуэ дощӏ. Ди нэхъыжь хэкӏуэдахэр дигу къыдогъэкӏыж. Ули, хэт и гупсысами, хэтами, псоми тхьэразы пхузоӏэ. Мыхьэнэшхуэ хэлъым, ули, ар абы. Аращ, Зэмрэт. Тхьэм жиӏэм къэкӏуэт илъэсым сынэкӏуэнси, сэри сыхэтынщ жызоӏэ. Еблагъэ. Ди гуапэр. Си мурадыр арат мы илъэсым. Зэмрэт, нтӏэ, сынри егъэлъагъур видеор иужькӏэ. Мо и щхьэм тетыр си щӏалэращ, тӏэу къэсшат ар апхуэдэ. Мыс, Зэмрэт, нтӏэ, хьэжрэт адыгэхэм елъытауэ зы упщӏэ къэнаси, адрей къэралхэм Тыркум ирехъу, Иордан, Сирие ирехъу, мы хьэжрэт адыгэхэм хиубыдэу абы къуажэ трагъэувахэу къуажэ щыӏэу пӏэрэ? Упщӏэр зэпиудри къызгурыӏуакъым, зэ жыӏэж. Мы хьэжрэт адыгэхэм иубыду Тыркум, Иордан, Сурие хуэдэ диаспорэ къэралхэм къуажэ щыӏэу пӏэрэ? Хьэжрэт адыгэхэу Къэбэрдейм щыпсэум де хьэжрэту Къэрэшей-Шэрджэсым кӏуахэу, иужькӏэ аргуэру Урыс-Кавказ зауэм иужьым, Щыгъуэщӏэщ махуэ иужьым Тыркум, Иордан, Сирие къакӏуэу мыбдей хэтӏысэхау къуажэ щыӏэу пӏэрэ? Къуажэ, къуажэ апхуэдэу куэшауэ сщӏэкъым сэ абы унагъуэкӏэ зэрыкуэшыжахэр. Мыбыкӏэ щыса къуажэу зызыӏэту апхуэдэу кӏуэжауэ сщӏэкъым сэ. Кӏахэ лъэныкъуэмкӏэ щыӏэхэщ, мис а Ермэлыхьэблэ и гъунэгъуу абыкӏэ къуажэ щысауэ, къуажэхэр заӏэту хэкум икӏыжауэ къуажэ абыкӏэ щыӏэхэщ. Ауэ мыдэ ди псыхъуэм и дей къуажэу зызыӏэту нэгъуэщӏ къэрал кӏуэжауэ сэ сщӏэкъым. Гурыӏуэгъуэщ. Адэмей Ахьмэти къыдэупщӏати, мы щыгъуэщӏэщ махуэм иужькӏэ 1102 илъэсым ирэ жызоӏэ, плӏырэ илъэсым иужькӏэ аргуэру зауэ щекӏуэкӏа мы хьэжрэт адыгэхэм и щӏыпӏэхэм дей. Псалъэм папщӏэ, 1102 илъэсым аргуэру гъуэжьитыр урысыдзэр топхей къытеуауэ жеӏэ Адэмей Ахьмэт. Апхуэдэ зыгуэрхэр щекӏуэкӏа, иджыри къытеуа урысыр а зэманым иужькӏэ, щыгъуэщӏэщ иужькӏэ. Сэ зэхэсхауэ сщӏэжкъым абы иужькӏэ мы дэ дыздыдэс Инджыдж псыхъуэм апхуэдэу а илъэсхэм мыбдей зауэ щекӏуэкӏауэ сэ сщӏэжкъым. Кӏуэ кӏахэ лъэныкъуэмкӏэ зауэр абыкӏэ нэхъ зауэм и кӏэр а кӏахэ лъэныкъуэмкӏэ здэщыӏари абыкӏэ щыӏэгъэнкӏи хъунщ. Сэ абы апхуэдиз хэщӏыкӏкъым, ауэ мыдэ мы псыхъуэ дыздыдэсым апхуэдэу урысыр зауэу къыдыхьауэ сщӏэкъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, Къэсейхи, Шыдхи ахэр Урысейм къулыкъу хуащӏу, ахэм абдей ӏэнатӏэр щаӏыгъыу абыхэм гурыӏуауэ мы псыхъуэм къыдэтӏысхьэжахэти, мыбы апхуэдэу зэхэуэ щекӏуэкӏауэ сэ сщӏэкъым. Кӏахэ лъэныкъуэмкӏэ щыӏэнкӏи мэхъу, и пэжыпӏэ дыдэр сщӏэкъым апхуэдэу. Гурыӏуэгъуэщ. Абазэ Ибрахьим итхащ Хутэ унагъуэцӏэр унагъуэр Узуняйлэри щыӏэщ, жи. Упщӏэ къэкӏуамэ жызори соплъри, уэлэхьи, диуха хуэдэм хуэдэ Зэмрэт упщӏэхэри, сыноупщӏынухэри. Ди программ нэтыным и ухыпӏэм Мыр Мамхэгъ Зуридэ къетхрира. Тӏэкӏу ипэ федгъэлъэгъуа мы фэеплъым и сэмэгумкӏэ, къыдыхьэпӏэм и сэмэгумкӏэ музей хуэдэ зыгуэр ящӏахэси, ди нэтыным и ухыпӏэм, ди уэршэрым иуха нэужьым А музейр федгъэлъагъунущ. Тхьэразы хухъу дыгъуасэ кӏуэри трихащ Зэмрэт. А триха видеори едгъэлъагъунущ, Тхьэм жиӏэмэ, ди лъэпкъыхэ. Иужькӏэ, Зэмрэт, мы тхыдэм теухуауэ, къуажэхэм, хьэжрэт адыгэхэм теухуауэ дыуэршэращ, ауэ фи лъэныкъуэм Адииху чэщанэ щыӏэщ. Адииху и чэщанэ. Ухуеймэ, зы псы ефэ, абы и гугъу тщӏынси, ди программэр тэмам тщӏынщ, Зэмрэт. Зэ макъамэ дедэӏуэнщ, иужькӏэ абы и гугъу тщӏынси, Адиихум программэр дгъэбыдэнщ. Дызэрыцӏыкӏурэ дызэпылъкъэ, уэр си Адииху. Дызэрыцӏыкӏурэ фӏыуэ слъагъурт, уой си Адииху. Сэ уэр щхьэкӏэ сыгупсысэрт, уой си Адииху. Сыгупсысэу сыпщӏэбэгырт, уой си Адииху. Илъэс пӏалъи уэ къызотыр, уой си Адииху. Зы илъэскӏи сыножьащ, уой си Адииху. Мазэ пӏалъэ къыхоуэкӏыр, уой си Адииху. Мэрем жэщмэ ирихьэлӏэу, уой си Адииху. Си шы къарэр зэщӏэскъузащ, уой си Адииху. Уи щхьэгъубжэм ар нызохулӏэр, уой си Адииху. Уэ щхьэгъубжэр къызэӏуодзыр, уой си Адииху. Шым зыкъедзри дежьэжащ, уой си Адииху. Гъуэгу дымыщӏэм тедунатӏэщ, уой си Адииху. Щӏакӏуэ фӏыцӏэри сэ уэсшэкӏ, уой си Адииху. Зызэтшэкӏри дежьэжакъэ, уэр си Адииху. Гъуэгу дымыщӏэм дыщыпхыжым, уой си Адииху. Мазэ дакъэр къыхолъэтыр, уой си Адииху. Шыр щӏолъэтри усфӏохуэхыр, уой си Адииху. Усфӏохуэхри усфӏеукӏыр, уой си Адииху. Мыр щӏэщхъу бзаджэу къытщыщӏащ, уой си Адииху. Зэмрэт, мы Адиихум и хъыбарыр пщӏэмэ, жыпӏэмэ си гуапэ, си къуэш. Адиихур нарт хъыбарыжьхэми къыхощ. Сосрыкъуэ Адииху зэрыхуэзар жоуэ. Мы уэрэдри Адииху хъыбарым, чэщанэми ирахьэлӏэ. Мыбы ӏуэху зыбжанэ зэхэтуи щытщ. Иджы мы Адииху зытет бжьэпэр адрыщӏымкӏэ иӏэ бжьэпэмрэ нэхъ зэв мы Инджыдж псыхъуэ ирехым иӏэкъым. Мы Адииху хуэзанщӏэу адрей бгы нэпкъым чэтэн лъэмыжышхуэ телъауэ ӏуэрыӏуатэм ара къызэрилъытэр. Адииху бзылъхугъэм и щхьэгъусэ Псэбыдэ а лъэмыжымкӏэ псым зэпрыкӏрэ адрей щӏыпӏэхэм кӏуэрэ шы гуартэхэр, жэмхэр, сэ сщӏэрэ ӏэщхэр, ахэр къызэприхурэ къихуу апхуэдэу псэуауэ ӏуэрыӏуатэм къыхощыж. Адииху щӏыжиӏэр а Псэбыдэ шы гуартэр къихуу къыщыкӏуэжкӏэ и ӏэдийм нур идзти, жи, Адииху щӏицӏэр нур идзти, абыкӏэ лъагъуэр къыхуигъэнэхуурэ Псэбыдэр къэкӏуэжт, жи. Ауэдэ хъыбар иӏэщ-тӏэ. Псэбыдэр и щхьэ щытхъужу щыхуежьэм, Адиихум и жагъуэ хъуа, сэ сызэрыбдэӏэпыкъур къыумыгъэщу, уи щхьэ закъуэ, уи лӏыгъэу жыбоӏэ, жери, Адиихум и жагъуэ ищӏати, ар Псэбыдэм щхьэкӏуэ щыхъури, уэ ухэмыту сэ схузэфӏэмыкӏын уфӏэщӏрэ, жери, сытми-тӏэ, хъыбарыжьым къызэриӏуатэмкӏэ, шыбз гуартэр къихуну кӏуэри, сэ сщӏэрэ, уэлбанэ хиубыда, уэшх хиубыда, уэшх ткӏуэпс зыкӏуэцӏрымыкӏыу щыта и щӏакӏуэр зэпэгъуэниблу псы къыкӏуэцӏрыжа, дыгъэ щыхуэзэм щыгъуэ апхуэдэ къабзэу дыгъэм щимыхъумэу дыгъэ къыкӏуэцӏрыжа, сэ сщӏэрэ, бэлыхь куэдым хэхуащ ар, уеблэмэ езыр зэфа псым шыхэр шыр ӏухьэрэ шым зэримыпэсу шыр къыӏукӏыжауэ апхуэдэу хъыбари къокӏуэкӏ, сытми шы кърихужьар тэмэму гъуэгур къыхуэмыгъуэту, сытми чэщанэм и гупэкӏэ къыщыт бжьэпэм абы кърихулӏэри чэтэн лъэмыжым ӏэщыр къыхутемыгъэзагъэу, сытми шыбз гуартэ къихуари псышхуэ дэтауэ жаӏэ а лъэхъэнэм къуий зэхуакум. Ари псыми ирихьэжьэщ, езыри псыми ирихьэжьэщ аби, псым итхьэлауэ а хъыбарым ӏуэрыӏуатэм аращ къызэрыхэщыр. Иджы Адииху чэщанэм укъекӏуэтэхмэ, Хьэбэз къуажапщэм и дей псым узэпрыплъмэ, бгыр плъыжьу иӏауэ иӏэщ, бгыр плъыжьу щытщ. Иджы ар ӏуэрыӏуатэм къызэриӏуатэмкӏэ дэ урысыбзэкӏэ легендэ жыдоӏэ-тӏэ. Абы къызэриӏуатэмкӏэ Псэбыдэ и гъуэгур къыхуимыгъэнэхуу Адииху и ӏэр щхьэгъубжэм къызэрыдимыгъэжам хущӏегъуэжауэ и ӏэблэ нур зыдз щхьэгъубжэм къыдигъэжу нэху зэримыгъэлъэгъуар бгы къырым ириудэкӏыу а бгы плъыжьыр Адииху илъкӏэ иуцӏэпӏауэ мис мы чэщанэм адэкӏэ уекӏуэтэхмэ, апхуэдэу ӏуэрыӏуатэм къеӏуатэ. Езы чэщанэр минрэ щиблрэ хыщӏ гъэхэм Хьэтӏохъущокъуэ Темрыкъуэ зэфӏигъэувэжауэ елъытэ тхыдэм. Абы и пэжкӏэ мыдежым къалэжь иӏауэ ялъытэ, мыр зытет бгы пэнтӏыкъым и кӏуэцӏыр нэщӏу абы ущӏыхьэфу лэжьыгъэ ӏыгъыпӏэти сытти иӏауэ, апхуэдэу и кур нэщӏу бгъуэнщӏагъыу ущӏыхьэфу чэщанэм и щӏыбагъыр апхуэдэу щыту ялъытэ. Мы чэщанэм хуэдэ къабзэ Къэрэшей лъэныкъуэмкӏэ укӏуэми тетщ, модэкӏэ Ермэлыхьэблэ Тыгъуэнхэ я чэщанэ жоуэ ису Армавир здэщысым Ермэлыхьэблэ дей апхуэдэуи чэщанэ щытауэ жаӏэ. Чэщанэ зыбжанэ мафӏэкӏэ зым зым хъыбар ирагъащӏэу мыпхуэдэ чэщанэ зыбжанэ а зэманми яухуауэ жаӏэ. Мыдэкӏэ Адииху уэрэдым дыкъыхуэкӏуэжынщи, Адзиху уэрэдым хэтщ, мо щӏы фӏыцӏэм ущӏэслъхьэнти, хьэпӏацӏэжьхэм усфӏашхынущ, мо жыгыщхьэм утеслъхьэнти, къуалэбзухэм усфӏашхынущ, ди дей усхьынти, хамэ хьэдэр зехьэгъуейкъэ жоуэ Адзиху уэрэдыжьым хэтщ. Иджы абы ехьэлӏауэ а нетӏэ зи гугъу тщӏа Бэшбий цӏыкӏум Бгыгъуанэжь жоуэ здыхуиӏэ лъэныкъуэмкӏэ, Бгыгъуанэр здиӏэмкӏэ, а ӏэхэлъахэм и дей лӏэщӏыгъуэ блэкӏам и хыщӏ лъэхъэнэхэм бгым илъу бзылъхугъэ хьэдэ къагъуэтауэ щытащ. Чэтэным, чэтэн пӏащӏэм ещхьу джэбын папщӏэу кӏуэцӏышыхьауэ, бзылъхугъэ ӏэмэпсымэхэри гъунджэ, мажьэ, сэ сцӏыхурэ. Мис ахуэдэхэри хъуржын цӏыкӏум илъу гуэлъу, мис ахуэдэу абдежым бзылъхугъэ хьэдэ къагъуэтауэ щытащ. Ар къэзыгъуэтахэм яхэтащ иджысту тхакӏуэшхуэ, урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ, На берегах моей печали жиӏэ мис а тхылъышхуэр зытхам Адзын Мухьэмэд, мис ахэм я сабиигъуэу, мис апщыгъуэм а хьэдэр къагъуэтауэ щытащ абдежым. Иужькӏэ Невинномысск хьэмэрэ Шэт къалэ, абы къикӏщ аби, абы и пкъыгъуэхэр абыкӏэ яшауэ щыта. Сытми уэрэдыжьым тепщӏыкӏмэ, къуалэбзуми ямышхыу, хьэпӏацӏэми имышхыу а бзылъхугъэ хьэдэр бгым ирилъхьауэ хужыпӏэ хъунущ. Сэ хэсщӏыкӏыр ара абы. Уэлэхьи, дахэ дыдэ и хъыбарым теухуауэ жыпӏам Зэмрэт Тхьэразы пхухъу. Ди лъэпкъэгъухэ, фэ фытха упщӏэхэм ӏуэхусхэм нэхъыбэр утыку илъхьэну яужь ситащ, ауэ ниги Ютубымрэ си мы нэтыныр сызгъэхьэзырыр программэр нэмыщӏси, Ютубым фытха адыгэбзэхэм и ныкъуэр мыбдей идзакъым программэр. Абы елъытауэ соплъри фыкъытогъау ӏуэхус кърихахэри, Тхьэразы фхухъу жиӏахэри фхэтси, гурэ псэкӏэ псоми Тхьэразы фхухъу жызоӏэ. Зэмрэт ди нэтыныр дгъэкӏыхьащ, етӏуанэрей къудамэр иремыхъу жытӏэу. Мы нэтыным еплъам хуэзауэ жыпӏэну зыгуэр щыӏэмэ, ари жыпӏэуэ ди программэр дыухын си къуэш. Сэ жысӏэнуращи, псом япэ, Левент, уи дежкӏэ нэгъэзауэ тхьэразы къыпхухъу. Мы уи лэжьыгъэ узыпэрытым ӏуэхуфӏ, ӏуэху дахэ куэд къыпокӏуэри, хъер къыпэкӏуэу, ӏуэху дахэ куэд къыпэкӏуэу, ӏуэхуфӏ куэд къыпэкӏуэу мы лэжьыгъэ узыпэрытым иджыри дяпэкӏэ куэдрэ Тхьэм ухигъэлэжьыхь а ӏуэхум. Мыдэкӏэ къыдэплъахэм, къыдэдэӏуахэм я зэман къытрагъэкӏуэда, къытезгъэкӏуэдахэм Тхьэ фигъэпсэу, Тхьэразы къыфхухъу, упщӏэ къыдэзытахэми, къэпсэлъахэми, мис илъэсыжьыр идогъэкӏ, илъэсыщӏэ дытехьэнущи, псори фӏым дыщогугъ, псори фӏым дыхуопабгъэри, Тхьэшхуэм сыфхуолъэӏу къэкӏуэну илъэсым фи унагъуэкӏи, фи щхьэкӏи, фи насыпкӏи псори хэхъуэну, псомкӏи нэхъыфӏ, нэхъ дахэ фыхъуну. Тхьэгъэпсэушхуэ псоми вжызоӏэ. Левент иджыри зэ къытызогъэзэжри, уи лэжьыгъэм Тхьэм куэдрэ хъер къыпэкӏуэу уигъэлажьэ. Амин зо, Тхьэразы пхухъу, Зэмрэт, сэри си гуапэ хъуащ, кхъа уэри къытогъау жызоӏэ, нэтыным еплъами къытогъау жызоӏэ. Тӏэкӏу дгъэкӏыхьащ аргуэру, ауэ упщӏэ къом дити, ятхахэри жытӏэн зыгуэрхэр къремынэ жытӏэу яужь дихьащ. Тӏэкӏу ипэ жаӏам хуэдэ, Хьэжрэт адыгэхэм елъытауэ апхуэдэ программи нэтыни щекӏуэкӏакъым апхуэдэ нэгирагъэс. Аращи, цӏыху еплъхэм я бжыгъэхэми соплъри, цӏыхухэри хъарзынэу еплъащ Зэмрэт, я гуапэу еплъащ сэ слъагъумкӏэ. Тыркум мыхъу, къудей мыхъу, адрей къэралхэми хэкуми еплъахэу, я ӏуэхусхэр ятхыу апхуэдэ слъэгъуащи, мыри нэхъ си гуапэ хъуащ. Зэмрэт, ныги Тӏэкӏу реклам тщӏынси, апхуэдэ дыгъэбыдэнс. Молей видеом уеплъат ипэкӏэ. Псори зэрыжыпӏэм хуэдэу тщӏынущ, Тхьэм жиӏэмэ, Левент. Хъуэхъум иужькӏэ жытӏэнур къанэм, ди лъэпкъэгъухэ еплъам хуэзауэ псоми тхьэразэ фыхъу жызоӏэ. Мыр нэтыныр Ютубым итынущ, иужьи еплъынухэми тхьэразэ фыхъу жызоӏэ. Молей видео жиӏэу мы Ютуб каналым щекӏуэкӏ программхэр хъыбар даурэ диӏэ хъуну фыжыпӏэмэ, интернетым, Фейсбук ирохъу, адрей мыстхэм ирехъу согуэш хъыбар, ауэ абоне фыхъумэ, загрузки сыт жаӏэр, ниги русубзэ жызэфынуми, апэ тебдзэмэ, ниги неущ щекӏуэкӏыну программхэми хъыбар къэкӏуэнущ мыпхуэдэ мыпхуэдэ программ жиӏэу СМС сообщение нэкӏуэнуси, abone фыхъумэ, abone olursanız yani kanalımıza seviniriz diyoruz. Тӏэкӏу ипэ жезӏат Зэмрэт ниги фи къуажэ щыӏэ музейми деплъурэ программэр догъэбыдэ. Гурэкӏэ псэкӏэ тхьэразэ фыхъу жызоӏэ. Тхьэм гуфӏэгъуэ махуэмкӏэ дысхуригъазэ жызоӏэ. Мы нэтыным еплъахэ псоми, Зэмрэти уэри хуэзауэ мыр жезӏэну сыхуейщ. Узыншэу фыщытхэ, си къуэш. Фӏохъус апщий, Левент. Сыт ухуэдэ, дауэ ущыӏэ? Мис ди фэеплъ сыныр зыдэт пщӏантӏэм дыдохьэр. Мис зэрыплъагъущи, ӏуащхьэр дахэ дыдэу пщӏантӏэкум итщ. Абы и щхьэжым мывэ сыныр къытетщ. Ижьырабгъумкӏэ зыкъэбгъазэм пасэрей адыгэ унэ цӏыкӏу хьэщӏэщу щытщ. Мис пасэрей адыгэ хьэщӏэщ. Мы мывэхэр мыхэр щхьэлщ. Ди псыхъуэм лӏэщӏыгъуэ блэкӏам и пэ къыщӏэдзэхэм дагъэувэри, къуажэр игъашхэу мы щхьэлыр псыкӏэ лажьэу ди псыхъуэм дэтащ. Иужькӏэ совхоз жыхуиӏэ пщӏантӏэм яшэжри абыи зыкъомрэ щылэжьащ. Иджы мис ди музейм къытхуахьыжауэ мыри ди пщӏантӏэм дэтщ, зэфӏэгъэувэжыным яужь дитщ. Адэкӏэ мисыр бгъэныщхьэ телъу пасэрей адыгэ унэ. Мис унэ кӏыхь. Щӏыхьэпӏэм дей пасэрей хабзэжьу нартыху пылъщ, пхыру гъэгъуауэ зэрыджэ пылъщ. Мисхэ унагъуэ мыӏэрысэ, кхъужь цӏыкӏу, мэз кхъужь цӏыкӏу. Мис ахэр гъэгъуауэ пылъщ, мис мыӏэрысэ блэру щӏауэ, мыр мэз кхъужь цӏыкӏущ. Мис шыбжий, шей, мис ахэр пасэрей щӏыкӏэу пылъщ ди унэ цӏыкӏум. Адэкӏэ мисыр мы фэеплъ сыныр щаухуэным щхьэусыгъуэ хуэхъуауэ мы мывэ гъуэжьыжьым ди пащхьэм итыр мыр япэ дыдэ мы ӏуащхьэм трагъэувар мыращ ди къуажэдэс Хутэ Михаил и цӏэкӏэ, абы и гупсысэкӏэ мы мывэр Урыс-Кавказ зауэм хэкӏуэда адыгэхэм я фэеплъу мы ӏуащхьэм тегъэувэныр зигу къэкӏар Хутэ Михаилщ. Мис мыбдежым абы теухуауэ псори кӏэрытщ, щагъэува махуэри, щагъэува илъэсри мис мыбы тедзащ. Мыбы езым кӏэрылъыр мис Карл Маркс и псалъэхэр адыгэбзэкӏэ зэдзэкӏауэ кӏэрылъщ. Езы мывэ сыныр мес модэ ӏуащхьэм къытетщ. Мыдэкӏэ мис ӏуащхьэ лъапэм и дежым фэеплъ. Мывэ пхъуэмбгъуурэ лӏакъуэцӏэхэр тедзауэ щытщ. Мис шапсыгъыр, мис убыхыр, мис натхъуэджыр, мэхъуэшыр, мамхэгъхэр, къэбэрдейхэр. Мыбы лӏакъуэу щыӏэу хъуар псори вагъуэ пщыкӏутӏым къызэримыубыдым къыхэкӏкӏэ адрей зи лӏакъуэцӏэ имыӏуауэ адыгэу хэкӏуэдахэм щхьэкӏи щхьэхуэу фэеплъ мывэ пхъуэмбгъу, мис мыдейми адыгэхэр, черкесхэр жоуэ тедзауи абыхэм я цӏэкӏи щхьэхуэу диӏэщ. Адэкӏэ пещэжри, мисыр кӏэмыргуейхэр, жанейхэр, еджэрыкъуейхэр, бжьэдыгъухэр, беслъэнейхэр, абэдзэхэхэр. Мис ӏуащхьэр зэрыфлъагъущи, хуэфэщэну зыдохьэр. Мыдэкӏэ мы унэ дызыхуэкӏуэр мыр музей жыхуэсӏара дыгъуасэ. Мис къуажэдэсхэм къахьурэ мыхуэдурэ пасэрей хьэпшыпхэр, щхьэл, мывэ сагъэжан хуэдэхэр, мис апхуэдэхэр къахьурэ къытхуокӏуэхэр. Мис музейм дыкъыщӏохьэри, мис лӏакъуэцӏэхэр тетхауэ иджыри зэ ди адыгэ бэракъым и теплъэр мыдежым кӏэрытщ. Мыдежым мы тхылъ цӏыкӏум мыбы къыщӏыхьахэм ягу къихьар, ягу къызэрыщыхъуар, мыбы щӏэлъыр, я псэ зэрынэсар мыдежым щратхэ. Унагъуэщӏэ зыухуэхэри мыбы къакӏуэрэ унагъуэщӏэр зэраухуам и нэщэнэу мы тхылъми зратхэр. Мыр псапащӏэ бохъшэщ, мыбы хэлъхьэныгъэ лъэпкъым хуэзыщӏынухэм мис мыбы сомыр къралъхьэр. Мис адэкӏэ мис адыгэ бэракъыр зытращӏыкӏыжауэ жыхуаӏэ хьэтхэм я зэманыгъуэм щыӏа сэнжакъыр мис мыращ, ари мыдежым пылъщ. Истамбылакӏуэ гъуэгум и зы теплъэу сурэтыщӏхэм ящӏыжауэ мис гъуэгу мытынш зытетар, зауэм зэрыӏухьу щытахэр мис. Адэкӏэ мис мыр адыгэ къуажэхэр щыпсэуахэр къигъэлъагъуэу картэшхуэщ. Мис апхуэдэурэ йокӏуэкӏ, мис. Мис мыдей лӏакъуэхэр здисахэр зы къэмынэкӏэ къегъэлъагъуэ, мис. Мисыр. Мис хамэ къэрал щыпсэухэм ящӏа картэхэр, мисыр, адыгэ зауэлӏыр, мис. Мырэ Инал Нэху дей къыщегъэжьауэ Идар Темрыкъуэ дей щыпищэжу, мис мыбы адыгэ лъэпкъым цӏыхушхуэу къытхэкӏауэ хъуар зы къэмынэкӏэ мы блыным екӏуэкӏыу пылъщ. Бзылъхугъэ ирехъу, цӏыхухъу ирехъу, мыхэр зы къэмынэкӏэ мыпхуэдэу екӏуэкӏыу ди музейм щӏэтщ, мис мыпхуэдэу. Мис адыгэ уанэм, адыгэшым теухуауэ, мис мыпхуэдэхэри, адыгэ фащэм теухуауэ, адыгэ зауэлӏым, адыгэ шууейхэм я теплъэхэри мис мыпхуэдэурэ фӏэлъхэр. Мисыр. Мис щӏакӏуэ, адыгэ пыӏэ, щхьэрыхъуэн, иныкъуэми бащлъыкъ жаӏэ дэ адыгэхэм щхьэрыхъуэнщ мыбы дызэреджэр. Мыр цӏыхубз фащэр зэхуэтхьэсыж къудейуэращ, мыр иджыри ирикъукъым. Мис мы бэракъышхуэр, мыри Тыркум къикӏа ди къуэшхэм къытхуахьауэ, мис мыпхуэдэу ди блыныр фӏэдубгъуауэ фӏэлъщ. Адэкӏэ мис уеплъыхмэ, пасэрей адыгэ гущэ цӏыкӏухэр, цӏыбэхэр ярылъу, ӏэлъэныкъуэ мывэ щхьэл цӏыкӏу, мис матэкхъуей зэрыхахыу щыта матэ цӏыкӏухэр. Матэкхъуей зэрыхахыу щыта матэ цӏыкӏухэр, тхъу зэрыщӏахыу щыта тхъууалъэхэр, мис ужьгъэ, мис ужьгъэм ирилажьэу сурэт ящӏауэ модей пылъщ. Мис цым зэрелэжьу щыта ӏэмэпсымэхэр, мис, мис щӏэгъэжхэр, щэнджатэхэр, мис апхуэдэ къабзэу шухьэ зэрызэӏуащэу щыта шухьэцей жыхуиӏэр зэращӏу щыта, мес, модежым станокыр щытщ. Мес цыудэхэр, цыудэ чийхэр, мисыр адыгэм ӏэмэпсымэу къадекӏуэкӏыу щытахэр, мэкъумэшыщӏэ ӏэмэпсымэхэр, мис пхъэ ӏэбжьанэ, гуахъуэ сытхэр, мис гъукӏэ ӏэщӏагъэм ехьэлӏауэ шэдыбжь, мис мыбдежым щытщ, мис мыпхуэдэу мэлажьэ, жьы къреху, жьэгумкӏэ щӏэпщу фэнд, мис пасэм щыгъуэ псы зэрызэрахьэу щыта бжэныфэм къыхэщӏыкӏа фэнд, мисхэ, мыпхуэдэу хьэпшыпхэр щӏэлъщ, уанэ цӏыкӏухэр щӏэлъщ, адыгэ лъэрыжэхэр мис щӏэлъщ, адыгэ ӏэжьэ, лэгъупхэр, мис лъэхъш модежым фӏэдзауэ пылъщ, мис адыгэ шэнт цӏыкӏухэр, адыгэ ӏэнэхэр, мис мыпхуэдэурэ ди музейр гъэнщӏащ. Мис чын япэм мылым къыщагъафэу щыта чын цӏыкӏухэм хуэдэ чынутӏкӏэ сабийхэр щӏымахуэм иджэгуу. Мыр ахуэдэщ. Адэкӏэ мис кхъуэщынхэр мис мыпхуэдэу щӏэтщ, псы зэрызэрахьу, лэжьыгъэ зэрызэрахьу щытахэр, мис. Дзасэ, адыгэ пхъэ бжэмышххэр, бэлагъхэр, мис пхъуэмбгъу ӏэнэ цӏыкӏу, аргуэру фэнд, пхъэ фалъэхэр, мис убалъэхэр мыдежым, пхъэ хьэнцэ цӏыкӏу убалъэхэр, мис жьыгъей ахъшэхэр, тхылъымпӏэ ахъшэхэр, мар мис Византием, Римым, мамлюкхэм я лъэхъэнэхэм яӏыгъа жьыгъейхэри диӏэщ. Мис уагъэ цӏыкӏухэр зэращӏ, уагъэ пхъуэмбгъу цӏыкӏухэр, уагъэ фӏэдзэхэр, щхьэкъуэсэхэр, мис къупхъэ пыӏэ ящӏа иужь, къупхъэм фӏалъхьэр ягъэгъущыжу, пыӏэм пкъы ирату щыта мы къупхъэхэмкӏэ, мис цыпхэр, цым зэрелэжь ӏэмэпсымэщ мыхэр зыкъэмынэкӏэ, мис цыкӏуэкӏ. Мар флъэгъуауэ къыщӏэкӏынщ. Мар фэм зэрелэжь ӏэмэпсымэхэрщ, мис, мис. Мыхэр щӏэгъэжщ, мы и лъабжьэм щӏэлъхэр щэкӏ щызэӏуащэкӏэ къагъэсэбэп. Мари фэм зэрелэжь ӏэмэпсымэхэрщ, мор щапхъэ къызэрагъэжыхьщ, модрейр арщын къызэращӏ. Пасэрей афэ вакъэхэр мис, мисыр. Дыпӏэ зэрагъэтӏыс етущ, мис мар. Адыгэхэм мыхъумэ мыхуэдэу дыпӏэ зэрагъэтӏыс ету нэгъуэщӏ лъэпкъхэм яӏэу жаӏэу зэхэсхакъым, абы лъэпкъ куэд къыщӏохьэри. Мыр дрангъатхъэ жыхуиӏэращ мы джыдэ сурэтыр унащхьэхэм япэм пхъуэмбгъу пӏащӏэ цӏыкӏухэр щытраукӏэу щытам щыгъуэ къагъэсэбэпу щытащ. Мор жэгуэтщ, мыдрейр бру цӏыкӏущ, мес фӏанэ хьэкхъуафэр, мис. Пасэрей дыдэу адыгэ бащлъыкъ, тӏэкӏуи хъуным ишхыжауэ, пасэрей чысэ, мис пхъэм зэрелэжь ӏэмэпсымэхэр, брухэр, мис пхъэпсхэр, гъубжэ, шэмэдж, джыдэ, мис мыткӏэ бжыщхьэхэр, шабзэпэфӏэлъхэр, шабзэшэпэфӏэлъхэр, мис щтауч, мафӏэ зэращӏу щытахэр, мис пхъэшку, мэкъу пхъэ къашэнумэ, фэ кӏапсэкӏэ ирызэщӏакъузэрэ быдэу иӏыгъыу къаутӏыпщыжын хъуми, къагъэлэнлэжыфу, кӏапсэр псынщӏэу зэрахыжыфу, мис мы пхъэшкухэр къагъэсэбэпу щытащ. Адыгэ къамэ бгырыпх, мис, мисхэ, мис. Мор щӏакӏуэ щащӏкӏи къагъэсэбэп, атӏанэ шым и сокур иражь, и кӏэр иражь. Адыгэ уанэм и пкъыгъуэ мыр зэпкърыхауэ щытщ. Мисхэ, налхэр, лъэрыгъхэр, мисхэ. Мыр щӏым къыщӏахыжа хьэпшып цӏыкӏущ мыхэр. Мис. Аткӏэ ӏэщэхэр. Мис, сэшхуэ ухуей, джатэ ухуей, мисхэ. Мыхэр бжьакъуэхэращ. Бжэн ирехъу, щыхь ирехъу, бжьо ирехъу, абыхэм я бжьакъуэщ. Мис Рейдадэрэ. Мстиславрэ зэрызэбэнар, Хьэгъундокъуэ Елмэсхъан, мес хьэтхэм, мес нэхъ лъэпкъыжь дыдэу дунейм тетхэм я теплъэхэр щӏауэ хэтщ. Мес модэ и щхьэм ижьырабгъу лъэныкъуэ дыдэм де а плъыжьчӏэ щӏэтхъар адыгэхэм я теплъэр абы къегъэлъагъуэ. Ахуэдэщ ди музей цӏыкӏур зэрыщытыр, мис мыпхуэдэу адыгэм я теплъэхьэр, сурэтхэр чӏэрылъщ. Мис моуэ жыжьэу нэхъ убгъуауэ, мис моуэрэ дыкъеплъынщ, Левент. Мыбыхэм уеплъынщ, нэхъ уэ езым нэхъ хуиту сыкъытепсэлъыхьарэт, нэхъ гъунэгъуу слъэгъуарэт, нэхъ зищӏысыр сцӏыхуарэт жыхуэпӏэ хьэпшыпхэм къытедгъэзэжынщи, абыхэми дыкъеплъынщ. Мис мыпхуэдэу картэшхуэхэр диӏэщ. Мисыр ди деж къыщыдэкӏ газетхэр, мисыр, мис. Мис. Сытми, мыращ зэкӏэ ди музей цӏыкӏум и теплъэр.